Meŋ be jee doroŋ, kumoo labaŋo mu nte meŋ ti wo le ɲiŋ ti ko, UDP nkoolu, ntolu le ɲanta na kacaa bundaalu faliŋ na. Haa, ŋa miira n si muŋ ne ke noo. Because nte, comme 2026, comme ka a fo niŋ karta fayoo keta, fo n be win, fo n te win, nte buka wo to miira. Win baliyaa kuma te a la. Hani 2021 win, UDP winta le. Kendeke. Bari meŋ mu nte la miiroo ti, ntolu si muŋ ne ke noo, n be n na winoo soto la ɲaadii le. Ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. N si muŋ ne ke noo, n na winoo n be a soto la ɲaadii le. Wo kalabandiyaa kuwolu mennu ka ke nuŋ, niŋ kampeɲolu niŋ fenkoolu be keriŋ, n kana soŋ a la koteke. Kibaaroolu ka fendi le, audio ka fendi ko ɲiŋ kuu dulaa kaari, ɲiŋ kuu karina be keriŋ jee. Niŋ a fota a ka daŋ wo le to, moo buka kuu moyi a kuwo ɲiŋ to kotenke. Moolu kana soŋ a la. Kuu wo kuu keta doroŋ, moolu ye feeroo ke, i futa jee. N kana fo n na winoo la koteke. Because Gambia diŋolu wolu ye i daŋ ko UDP ma le already. UDP le mu Gambia ti. Bari muŋ na n buka n na winoo soto noo? Ɲiŋ ne mu kuwo ti. Bari inshallah wo te happen noo kotenke. Wo de kana siyaa baake, ŋa ali bee kontoŋ. Alamaa Ala n so kayiroo la, ala baraka. Assalamu alaikum. Moo bee, ɲiŋ moo bee te koridaa loo noo la fo doolu si taa luwaasoo la. Wo luwaasoo bundaa, wo luwaasoo daa buka maa. Ite niŋ i la dimbaayaalu, ite ko i be tara luwaasoo la, i ka i la dimbaayaalu samba a ɲaama. N baadiŋolu, wo te ke la jaakaanoo ti de. Ɲiŋ mansakundaa buka sii ka wo kuwolu miira, calculate, bankoo diŋolu, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, wo le mu i la problème, ntolu si muŋ ne ke noo pour que wo to sooneeyandi i ye, wo nte la miiroo ti faŋ fereŋ. Bari meŋ naata n jaakali, i ko Amadou Ba, a naata wo le bondi tourism ka a samba land. Subhanallahi al-azim. Inna lillahi. Biriŋ ŋa moyi ko ŋa n nii je le foloo. Woto tooɲaa tooɲaa. Adama Barrow, i be siinoo siifaa la. Haa, Alamaa Ala n niŋ i deemaa. Amadou Ba, i ka Gambia bankoo land sika, i ka a duŋ wolu buloo kono. Alamaa Ala n deemaa. Wallahi, Gambia diŋolu, niŋ moolu maŋ wuli n na bankoo la kuwo la, n si nimisa, because n na bankoo be duŋ na dulaa to pour ka a bondi jee, a buka wo laa, a te ke la jaakaanoo ti. Bankoo diŋolu ɲanta wuli la le i ye kuu ke. Haa, i ye kuu ke. Adama Barrow te i kalama. Meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, aniŋ i ka meŋ fo a ye, saŋo niŋ bankoo, a maŋ ke kiliŋ ti. Ɲiŋ te i kalama de. Ɲiŋ bankoo be taariŋ sila siifaa kaŋ. Niŋ moolu maŋ wuli ko ka sii ko 2021 le batuŋ, 2026 le batuŋ. Bankoo be duŋ na dulaa to, hani moo kendoo le naata jee pour ka a bondi, a te ke la jaakaanoo ti de. A si koleyaa. Because i be a tijaa kaŋ every day. Meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ ne ɲiŋ kafoo mu tere kafoo le ti. Haa, ŋa ko ɲoo ye, i maŋ a je a ye Abdoulaye Sanyang taa, a ka wo bondi IGP, a ye wo ke la interior ti. Because a kumata ɲiŋ Abdoulaye Sanyang ɲolu siifaa le, tumandoo a si kana wolu soto diyaa la. Wo ye kuwolu mennu ke nte ye, wo mu real NPP le ti. So m batu ŋa ke, saayiŋ ŋa ate ke, ate ke boss ti. Haa, ate si ke IGP la boss ti. A faŋo bitaŋ, a ye wo samba naŋ, a ye wo ke IGP ti. Adama Barrow ka a la i la kuwolu operate ne. Niŋ i ye a miira ko ɲiŋ balafaa warata baake. Tilimbaliyaa siifaa be ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le naa n ko i ko jee be koleyaariŋ, suŋo be koleyaariŋ jee baake because of tiloo ka bo. Tiloo maŋ ke baa, temboo warata. N ko wo te baayi la. Gambia suŋo fo si koleyaa. Ali ka kuwolu duŋ ɲoo kono. Hee baa. Jee, ali ka kuwolu duŋ ɲoo kono, ate suŋo te sooneyaa la jee. A be koleyaa la kendeke. Moo bee buka a duŋ ɲoo to de. Bari wo mennu ka a duŋ ɲoo to, wo moo kuruŋ baalu, wolu la yankankatoo, wo la fijoo ka jii moo kendoolu kaŋ jee. Wolu la tooroo baalu be daa la jee de. Ali ka meŋ bee duŋ ɲoo to, wo la suŋ koleyaa be laaraŋ na kaŋ jee. Ɲiŋ te kayira ti. Bii bii la n be audio lamoyi kaŋ, meŋ keta faŋo la musundiŋo ti, NPP musundiŋo lemu. Hani m maŋ a too fo. A be meŋ fo kaŋ kuma daa jee, ɲiŋ musoo, Yaya Jammeh ye kuwolu fahaamu le. Nte ŋa a bira ɲiŋ buka kuwolu loŋ, muŋ na Yaya Jammeh ɲiŋ ye kuwolu bee loŋ ne ka tawu le. N ko ɲiŋ ka tawu le de. Itelu le ye a loŋ ko bankoo maŋ tara taa kuwo kaŋ. Ɲiŋ maŋ tara bankoo samba kaŋ a ɲaama, ka a ɲanta a la ɲaamiŋ. I maŋ a noo, i ye a bee loŋ. Koleyaa meŋ be bankoo kaŋ, ɲiŋ koleyaa, i ye a be ɲiŋ ne le faŋ butandi kaŋ, a be itolu le faŋ butandi kaŋ ka tambi moo konoŋ kenseŋolu la, moo doolu la. A be ɲiŋ ne fo kaŋ, a ko bankoo kaŋ moo maŋ safe, bankoo la koleyaa, baluwo be koleyaariŋ ɲaamiŋ, musoo ɲiŋ be ɲiŋ ne fo kaŋ. Ɲiŋ koleyaa baa, ɲiŋ ne faŋ ka criminalyaa warandi bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne ka criminalyaa siyaandi bankoo kaŋ. A ka corruption warandi bankoo kaŋ, puru moolu ye tiliŋ a ka koleyaa. Puru moolu ye tiliŋ a si koleyaa. Bankoo kaŋ bii, daanaka moo maŋ safe, because n ka meŋ moyi wo le mu ɲiŋ ti ko waati wo waati moolu le ka yeemaŋ, moolu le ka fili. Dindiŋolu be fili la, keebaalu be fili la n na bankoo kaŋ. Bankoo moolu bee be siiriŋ, i bee be deeriŋ, a ka munta kuwo te keeriŋ. Ɲiŋ ne faŋo ka n jaakali kuwo kono. Bankoo maŋ be ko Gambia be ɲaamiŋ teŋ. N ne ko wo bankoo moolu, wolu le ka tara siiriŋ, buloo ka tara laariŋ ɲoo kaŋ, i la bankoo be teŋ, a si i jaakali. Nte de, n ko 2026, n ko n ka wo le bayindi. Janniŋ wo tembo wo ka nte miira baake. Gambia ka taa ɲaamiŋ teŋ, wo ka nte jaakali baake. Moolu maŋ safe, safety te jee. Disaster upon disaster. Waati wo waati, accident fanaŋ ka wo le moyi. A te baŋ na. Ɲiŋ bee, i maŋ naa moyi mansakundaa ye fenti ka diyaamu a kuwo la, walla ka a fo ŋa feeroo le soto, n lafita meŋ ke la ɲiŋ kuwolu to, i te a moyi la. Niŋ i naata n na ferry services fanaŋ, wo ye jawuyaa bee ti. Bundaa kiliŋ te jee meŋ be work kaŋ. Ali ko n ko 2026 n ka wo le bayindi. Almost nearly 3 years. Hey. Alamaa Ala ye n deemaa. Bari Gambia, wallahi ŋa n je kuluŋ kono, n maŋ jiibe je la. Alamaa Ala ye n deemaa. No. Ɲiŋ bankoo kaŋ, ite be liifiriŋ wo to. I maŋ tara i fansuŋ koridaa kono, i maŋ tara i fansuŋ buŋo kono. Fo ite ko i be luwaasoo loo la. Anduŋ ite faŋo le ɲanta i la luwaasoo joo la. Dimbaa te i la muu to, i ye i la dimbaa samba. Anduŋ i te a ke noo la aniŋ criminalyaa la, corruption la, fo tiliŋ tooɲaa kono. He, n baadiŋolu, wo be ke la kiliŋ kiliŋ ne ti. Kiliŋ kiliŋ ne mu wo ti. Wo te easy la. Bii faŋ ko musu ne moo fo, wo fanaŋ be a kuma kiliŋo fo kaŋ bii. Moo bee te koridaa soto noo la. Fo doolu si taa luwaasoo la. N ko, meŋ be Gambia teŋ, meŋ be keeriŋ Gambia, muŋ na a maŋ tara keeriŋ duniyaa dulaa doolu to? Because luwaa le ka taama duniyaa dulaalu to. Control le be jee. Bari wo duniyaa dulaalu ka kuwolu taamandi ɲaamiŋ, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, wolu maŋ wo le loŋ. I maŋ a londoo soto. I maŋ a loŋ kuwolu ka ke ɲaamiŋ. I ye moolu la bankoo seyindi banku diŋolu ma, moolu ye kayiroo soto. Ɲiŋ te kayira ti. Ɲiŋ te kayira ti. Pooroo to bii ŋa a moyi niŋ container naata wo to. Wo ka bondi kodoo meŋ na, buka fo noo. Niŋ i miira pooroo la, 5 years ago, nte ka container kii Gambia. N ka container bondi 65,000. Niŋ a tumoo motoo maŋ tara a kono. 65,000 n ka a bondi wo le la. Wo faŋo ntolu ka complain ne. N ko kodoo siyaata le. N ko niŋ i ye wo fanaŋ jiibee, you know, koo monta, a ka bondi ɲaamiŋ, niŋ i naata i miira 65,000 wo la. Wo ka siyaa baake i fee le. Ntolu be complain kaŋ wo le, saayiŋ container ka bondi meŋ na, wo buka continue. I ye i miira bakaasoo meŋ be wo container kono, wo bakaasoolu be waafi la ɲaadii le? Ɲinaŋ na bakaasoolu daa maŋ diyaa noo Gambia, bakaasoolu daa te diyaa la. Ɲiŋ keta balafaa ti. Moolu la bankoo be ɲiŋ kendeŋ bulu. I maŋ bankoo samba noo, i te bankoo seyindi la. Because of i daa be lio kono, ko i te i daa bo la jee. Ali a jiibee meŋ ke, palaasoo niŋ a be a dii la i la ko kuu dandaa ka wo le miira jee. Foloo foloo, ite be keloo ke la a ye bundaa meŋ to, ite si keloo meŋ ke noo a ye. Haa. A ka ite ko dulaa meŋ ye a loŋ ko niŋ ite mu n na moo siifaa ti, niŋ n ŋa ɲiŋ ke dulaa to, a si keloo ke noo n ɲe jee le, politikoo kono. Banku kuwo wonta di, a buka miira bankoolu kuu la faŋ fereŋ. This is Adama Barrow. Haa. This is Adama Barrow. Bankoo la palaasoo be kummaayaariŋ ɲaamiŋ. Ate maŋ ɲiŋ understand ko, wo palaasoolu faŋ faŋ, wolu ɲanta ke la ate la politiki raŋo ti, wolu le ka politikoo ke fo a ye, ite buka wolu use puru ka politikoo ke de. Ite ka a ke niŋ siloo le ye, moo kendoolu ke jee minnu si dookuwo ke noo. Wolu la dookuu kendoo, wolu ka politikoo ke ite ye. A maŋ ɲiŋ dulaa fahaamu. No. A maŋ ɲiŋ dulaa fahaamu. Ɲiŋ banku ndiŋ diimaa fele, i ye a taa i ye a bee tiɲaa, bankoo daa te bankoo la. Gambia bankoo kaŋ moolu maŋ safe in their own country. I faŋo la bankoo kaŋ moolu maŋ safe noo jee. Moolu bee kijee be fara la. Because muŋ ne keta, wo le ɲiŋ ti ko Africa doroŋ maafaŋolu bee, criminalolu minnu ye a loŋ ko, daa wo daa ŋa a loŋ ko criminalolu ka tara dewundiŋ ne. I ka tara suulariŋ ne waati wo waati, puru ɲiŋ Gambia beeli kuwolu ke noo la ɲaadii le, i ye tanka. Niŋ i naata Gambia kibaaroo moyi, i ye dulaa kibaaroo moyi ko Gambia lemu bankoo ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko criminalyaa ka moolu watu woto le. Wo le ye a tinna i bee ka i koo naŋ jee. N baadiŋolu, Adama Barrow ye tombandiroo ke, a ye moolu taa, a ye place baa dii i la, a ye moolu taa, a ye buuɲaa place baalu dii i la. Moolu minnu ye a loŋ ko niŋ i ye kuwo miira, a si i balafaa. A si i balafaa. Bari komi m be a fo kaŋ ɲaameŋ doroŋ, n danko doroŋ ŋa kaari compensate. Haa, ŋa kaari compensate place to doroŋ, hani a te a ke noo la. A daa te ɲiŋ to, a la haaju te jee, ɲiŋ kaari meŋ ka place dii a la teŋ, a be dookuwo ke noo la jee, baŋ fo a te a ke noo la jee. Wo mu n ka Adama Barrow la haajoo ti. Niŋ i ye a noo i la office kono, i ye laaraŋo loo jee, niŋ i taata i ka bundaa soroŋ, i ka i laa laaraŋo kaŋ i ka sii noo. A ɲaa be i bulu jee. N danko doroŋ niŋ karoo faata, ŋa bankoo kodoo saka, ŋa a duŋ ite buloo kono. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. Wo le ye a tinna dulaa bundaa kiliŋ te jee meŋ be taama kaŋ. Dulaa bee be looriŋ kati. Bankoo fanaŋ i ka a fo le ko, ɲiŋ bundaa kaari de, woto maŋ tara fansoŋ kaŋ a ɲaama. Bari ɲiŋ bundaa doolu de, wolu kiliŋ kiliŋo be taa kaŋ ne. Ahaa, wo si fisaa domandiŋ. Niŋ a be a ɲaama, i bee ɲanti taa la de. Niŋ i bee maŋ taa, bundaa wo bundaa maŋ taa, wo bundaa ɲanta kisikisi la le. Bari Gambia bundaa kiliŋ te jee meŋ ka taa. Kabiriŋ président faŋo la bundaa to, n ko wo le to faŋo jawuyaariŋ a bee ti. Fo ka jii naŋ duuma, dulaa kiliŋ te jee daameŋ ka taa. Because of a ka taaroo ke ɲaadii le, a ka taaroo ke teŋ ne. Haa, m maŋ i je, i maŋ n je. I la office ŋa a dii i la, a tuta ite le bulu i ye siiraŋ baa londi jee ka sii a kaŋ, a tuta ite le bulu i ye a taa kaasoo londi jee ka a taa miŋ jee, a tuta ite le bulu i ye laaraŋ baa fix jee, ka i laa jee ka sii noo, feŋ wo feŋ diyaata i la office kono a ka jee. Tana te i la. Aniŋ niŋ feŋ ka soto jee fanaŋ, meŋ keta kodoo ti, bankoo moolu le feŋo. A tuta ite le bulu, niŋ i ye a noo i ye a bee taa, niŋ i ye a noo domandiŋ taa jee, wo tuta ite le bulu. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti. Wo le ye a tinna Gambia te ɲaata taa soto noo la. Gambia diŋolu bataata, n baadiŋolu. N ka kibaaroolu moyi jaŋ, wo le ka n kijoo fara niŋ ŋa doolu moyi. Fo Gambia m be tu noo la teŋ ne fo janniŋ 2026. Gambia be ɲiŋ alihaaloo meŋ kono teŋ. N baadiŋolu, i niŋ i la dimbaayaalu. Fanoo ke, alikaali be sundiŋ ne. Tiloo ye boyi, suntee waatoo ye sii, sunteeraŋo be ali jaakaliriŋ. Feŋ daa buka maa. Feŋ maŋ naa jikala tee warandi, fo président ka loo a la bankoo moolu ɲaatiliŋo la ka a fo ko nte maŋ kuu noo woto. M maŋ a loŋ m be wo problème ɲiŋ, m maŋ a loŋ m be a solve la ɲaameŋ, nte te a ke noo la. Fo ɲiŋ maŋ ke balafaa ti, ɲiŋ maŋ ke jaakaloo ti. A maŋ a loŋ a be a ke la ɲaameŋ. Niŋ wo nte, duniyaa bee si a ke noo, meŋ be keriŋ Gambia teŋ, a si ke noo duniyaa dulaa bee to le. Niŋ i wulita doroŋ, i ye kaasoolu taa, i ye daa lafaa. Moo bee ka feŋ ne ɲini. Wo duniyaa dulaa doolu be jee, wo doolu be ke miira Ala kuu lafaa fereŋ. Wolu maŋ Ala loŋ. Bari muŋ na i buka a ke noo meŋ diyaata i ye? Control le be jee. Yoo, n naata kotenke Jonkoŋ Tuure Bali jaŋ. Baaba la mooroo. Baaba, n na duwaawo be Alima ye siimaayaa la. Alima ye meele ɲaata, Alima ye meele nooma. Alima Ala ye Gambia bankoo sika a duŋ buloo kono. I ye ke Gambia la président ti, wo ke bankoo bee kayiroo ti. A ke ɲiŋ ɲiŋ ti ko, made in Faye Mane, niŋ ŋa a loŋ ŋa a ke juuna. Alima Ala ye wo ke. M be i kooma bii, m be i kooma sooma. N na duwaawo be i ye. Mooroo la duwaawo be i ye. Gambia wo Gambia. N ko a ye bii jinne je, sooma malaika je. Walla bii jinne je, sooma malaika je. Jee, saayiŋ sanda keraŋo ka duuma keraŋo advice. Sando keraŋo wo le ka duuma keraŋo yaamari, a ka a yaamari muŋ ne la? Wo mu ɲininkaaroo le ti, wo ɲanta ka loŋ de. Haa. Kereŋ Tuuraa la yaamaroo, wo mu muŋ ne ti? Wo le ɲiŋ ti ko i be meŋ na a bula, a stop. Ka moolu la tiyee sika yorondaa ka a samba dinkoo kono, a stop, kana a ke. Wo le mu yaamaroo ti baŋ? Fo ɲiŋ mu yaamaroo ti baŋ, i ka meŋ taa, domandiŋ diŋ fanaŋ na jee, kana bee samba, doo diŋ fanaŋ na. Ɲiŋ ɲanta ka loŋ de, ɲiŋ ɲininkaaroo sii le. Journalistolu le, ali ɲiŋ dulaa ɲininkaa baŋ. Sanna keraŋo, muŋ ne mu a la yaamaroo ti? I ka meŋ samba dinkoo kono, a stop, kana samba jee kotenke. Walla i ka meŋ samba dinkoo kono, kana bee samba doo diŋ fanaŋ na. Ŋa wo le moyi. I ko i ye falindiroolu ke, Adama Barrow ye tombandiroolu ke State House to. Well, Gambia bankoo kaŋ. Ka laa, ka moo kutoo doolu naati, ka moo kotoo doolu drop, ka moo doolu fanaŋ taa ka i la palaasoolu faliŋ. Bari, n baadiŋolu, comme n bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ, Adama Barrow buka kuwo ke, comme Gambia la ɲaadotaa kamma. Comme n ka a fo ko, n batu ŋa ɲiŋ palaasoo sika ŋa a dii kaari la. Kaatu ko n laata ko ɲiŋ kaari, wo le si ɲiŋ dulaa ndo samba noo a ɲaama, a si ke bankoo ɲaadotaa ti, hani wante. Feŋ wo feŋ a be a ke la, a ka a kaanaŋ politikoo la, a te ka i miira politikoo la. Nte duŋ, nte la soomataa le be ɲiŋ to baŋ, fo nte soomataa te jee. Ɲiŋ dulaa ndo dammaa ka jee la miira. Wo loŋ tooɲaa ti. Bari, a keta kaabu kuwo ti fanaŋ de. Ala mu mansoolu ti de. Adama Barrow la janfantuuyaa ŋa a fo le, a la moolu jamaa be jee ye n soosoo. Hani fo doolu ko UDP wolu le ye Adama Barrow jamfaa, wo keta kaabu kuwo ti. N ka a fo waati wo waati, ka nte jaakali baake. Yoo, bari buruŋ Adama Barrow naata naa a la palaatoo kaŋ kotenke. A la ɲiŋ tombandiroo meŋ a ye a ke teŋ, moolu mennu ye a loŋ ko a niŋ i taata ɲoo la, a niŋ i ye jamfaa ke. Hani bii wo doolu a be i buloo kono ko UDP le Adama Barrow jamfaa. Wo moolu Adama Barrow naata a buloo bondi wolu la faŋo koto kotenke. Kaatu ko a ye ɲiŋ tombandiroo meŋ ke teŋ, nte maŋ moo kiliŋ too moyi wo moolu kono. N maŋ moo kiliŋ too moyi wo moolu kono. Fo wolu maŋ jari a ye baŋ saayiŋ. Ɲiŋ ne mu Mansa Tallaa ti. Ala ka Ala yaa dammaa le ke. Ala ka Ala yaa le ke. Yoo, ŋa ali kontoŋ, n be a fo la ali ye assalamu alaikum, Junkun Tuure UDP family moolu. Ŋa ye faamandiŋo keta wo, ŋa ye fresco le muta diyaamoo koleyandi. Wula na faamuta la domandiŋ. Yoo, ŋa ali bee kontoŋ sonkoro la, ŋa a je ko moo bee be kayiroo kono. Brother Salung, ŋa a tu la tara jaŋ, ŋa i kontoŋ jaŋ baake, ye, niŋ brother Jikiba Touré, ŋa a fanaŋ kontoŋ jee baake. Brother Ousmane Dramé, ŋa ali bee kontoŋ. Usa Danso, ŋa ali bee kontoŋ. Dramane Sagna, yoo, kontoŋ be ali bee. Lamine Diané, ŋa i kontoŋ jee baake. Bro Dumbuya, yoo, kontoŋ moo bee, ŋa mennu je bundaa to teŋ ŋa wolu le kumandi, bari ŋa ali bee le kontoŋ jaŋ wo. Kontoŋ moo bee kewu. General Cissé, General Cissé be ɲaadii? General Cissé. Kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ n be coko be kaŋ jaŋ de. N be Cissé kundankoolu maakaŋ, n ko Cissé kundankoolu. N ko Cissé kunda meeroo doo le, wo le ye n call ko ŋa so duwaa la, a niŋ a keemaa, a keemaa mu Saɲɔŋ kundankoolu ti, pour ŋa duwaa ke. I ko suŋo ke baranu baake, ŋa so duwaa la fo Ala si suŋo kaabaa. Bari ŋa a loŋ ite maŋ message lamoyi, kaatu wo keta wulaaroo, wulaaroo duŋ ŋa a loŋ. Wulaaroo atolu buka ali buloo maa telefonoo la wo. Ka diyaamu, diyaamu a ka wo ɲaa soto. Yes, ŋa ali kontoŋ jee. Ŋa ali bee kontoŋ kewu, kurubolu moolu bee. Bii nte laba Gambia kono jaŋ. Kunuŋ n ka miŋ fo, bii n be wo le fo la, nduŋ saama fanaŋ, inshallah, n ka miŋ fo, n be wo kiliŋo le fo la. Alamaa Ala nana ka naŋ faliŋ. Haa, n na kumakaŋo to. Hani UDP mansakundaa naata niŋ i maŋ a ke a ɲaama, n be a fo la le, pour i ye a ke a ɲaama. Pour ɲiŋ kamma la ko, nte maŋ tara moolu faasaa kaŋ, ka a fo ko wolu la baluwo ye faliŋ. Nduŋ Gambia duŋ, moolu ka moolu faasaa le, wolu la baluwo ka faliŋ, ntelu bankoo diŋolu la baluwo buka faliŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna Gambia diŋo jamaalu bi jee buka soŋ karte wo fayi la. Bari n si muŋ ne ke noo, n si muŋ ne fo noo wo moolu ye, pour ɲiŋ kamma la ko i ye wuli i ye i la makatoolu bayi i faŋo ye. I te i la makatoolu bayi noo la niŋ i maŋ kartewolu fayi. Because niŋ i be tundoo to, tundoo miŋ ye a loŋ a maŋ sila soto, i buka sinloo dulaa soto, i niŋ seekuloo faŋo buka tambi noo jee samaa kono, i buka taama noo faŋ, i ka koofuŋ koofuŋ. Wo saaboo ɲiŋ kamma la ko i si muŋ ne ke noo fo i sila kendoo ɲiŋ soto. Waranto i ka i diŋo samba lopitaanoo to, doktoroolu miŋ bi jee, noosoolu miŋ bi jee, i maŋ siiroo ke, layinoo ka jamfa, moolu ka bataa, i maŋ booroolu soto noo lopitaanoo to, i maŋ i soto noo farimasiŋo to. Saayiŋ i si muŋ kuu le ke noo, aniŋ i si muŋ kata kuu siifaa le ke noo, fo labaŋo booroo si soto noo lopitaanoo to ɲaameŋ, jaaraloo fanaŋ si soto noo lopitaanoo to fanaŋ ɲaameŋ. Puru niŋ i maŋ kartoo fayi, i te wo soto noo la. I si muŋ kuu le ke, niŋ i ye a je kuraŋo maŋ beteyaa, kuraŋo daa jawuyaata? I si muŋ kuu le ke noo puru i ye kuraŋ kendoo soto noo? I si muŋ kuu le ke noo puru ɲiŋ kamma le ko ka kuraŋ light systemoo soto, kuraŋ systemoo soto, miŋ ye a loŋ ko a beteyaata le, ka better life soto in this country, Gambia jaŋ, i la bankoo kaŋ, i si better life soto noo ɲaadii le kuraŋo la karoo la? Niŋ i maŋ kartoo fayi, i te a soto noo la. I si jii kendoo soto noo ɲaadii le Gambia kono jaŋ? I si jiyolu soto noo ɲaadii le, jii kendoolu, i si wo soto noo ɲaadii le, puru ɲiŋ kamma le ko tundoolu minnu ye a loŋ ko i ka faloolu le taa ka a siti, ko jiloolu bala i ka a saba, puru ɲiŋ kamma le ko i si miŋ, i si muŋ kuulu le ke noo, niŋ i maŋ kartoo fayi moo ye, right personoo ye, moo miŋ jarita puru ka a fayi a ye, i te jii kendoo soto noo la. Woto karte fayoo la kummaayaa fele. I si muŋ kuu le ke noo, niŋ ɲiŋ kamma le ko, i ye a je ko i la suwo kono, i ka tara laariŋ ne, i ka taa i nooma, i ka ali la faa, i ka ali la bundaalu kati, i ka ali soo muru wolu la, i ka tapaleyaa ke. I si muŋ kuu le ke noo, puru ɲiŋ kamma le ko security kendoolu soto noo bankoo kaŋ, niŋ i maŋ kartoo dii moo kendoo la, i maŋ kartoo dii moo la, miŋ jarita ka kartoo dii a la doroŋ, i te wo tankoo soto noo la. I si muŋ kuu le ke noo, niŋ i lafita better education na, ka londi kendoo soto, londi ɲimmaa buuɲaariŋo, naata ko public schoololu, wala mansakundaa la karammuŋolu, niŋ i maŋ semboo soto. Saayiŋ ite si muŋ kuu le ke noo, puru ɲiŋ kamma le ko fondinkewolu si i la karaŋo ke noo, fondinkewolu si i la karaŋo baŋ noo le, fondinkewolu si sponsor soto noo le, puru i ye karaŋ, i ye taa fo i ye a baŋ, i ye taa university, i ye karaŋ, i ye a baŋ, i si tara noo saama n na bankoo kaŋ dookuwo la. I si muŋ kuu le ke noo puru wo londi kendoo ye soto noo? Niŋ i maŋ kartoo fayi moo kendoo ye, right personoo ye, i ɲanta a fayi la miŋ ye, woto i te wo londi kendoolu, i te a soto noo la, i diŋolu te a soto noo la, i mamariŋolu te a soto noo la. Woto ka kartewo fayi ɲiŋ ne mu a nafaa ti. Bari niŋ a tara bii an example, moo naata naŋ a ye dalasi 500 dii ite la, ite ye kartewo dii wo la, i ye i la life tiɲaa le, i maŋ sila kendoo soto, i ye i la life tiɲaa le, i maŋ kuraŋ kendoo soto, i ye i la life tiɲaa le, i maŋ jii kendoo soto, i ye i la life tiɲaa le, i maŋ jaatekendeyaa kendoo soto, i maŋ jaatekendeyaa soto noo, i ye i la life tiɲaa le, i ye i la baluuɲaa tiɲaa le, i maŋ karammuŋ kendoolu soto, moolu ka a fo miŋ ye future, i te moo soto, i la duniyaa felentiŋ a keta habaa mansuuraa ti, a fele a keta kasaara baa kataŋo ti. Woto ɲiŋ ne ye a tinna moolu ka kartewo fayi. So moolu si ɲiŋ moolu kacandi noo ɲaadii le ɲiŋ kumakaŋolu la, United Democratic Party diŋolu? N si i kacandi noo ɲiŋ kumakaŋolu la ɲaadii le puru ɲiŋ kamma le ko i si ɲiŋ loŋ, i si karte fayoo la nafaa loŋ, moolu ɲanta wo le ke la, janniŋ n dammaalu be tu la ka ɲoo la wuluuɲaa saata, n dammaalu be tu la ka ɲoo la ŋayibe kuwolu saata, n dammaalu be tu la ka ɲoo tuumi, n dammaalu be tu la ka ɲoo kele, ka ɲoo koŋ, ka ɲoo haasidiyaa. Nafaa wo nafaa te wo la, nafaa be miŋ na bii, Gambiyanoolu, ɲiŋ feŋolu ŋa miŋ konti ali ye, Gambiyanoolu be suulariŋ ɲiŋ ne la, ali ŋa karte fayoo nafaa fo i ye, i si wo fanaŋ soto noo ɲaadii le, wo lemu puru ŋa a nafaa fanaŋ fo i ye. Puru ŋa a nafaa fo i ye. Niŋ moolu maŋ wo nafaa fo i ye noo doroŋ, i te kartewolu fayi la. I ka a fo le ko mbuuru fof ko foriŋ, ɲinnu bee mu kiliŋolu le ti. Niŋ ŋa kartewolu fayi i ye, i ka i miira i kuŋolu le, i buka i miira ntelu la. I ka i miira feŋolu dammaa kuŋolu la, i buka i miira ntelu la. So niŋ i taata fo labaŋo, i ka i miira feŋolu dammaa kuŋo la doroŋ. So moolu ye wo miiroo soto doroŋ, i te kartewolu fayi la, i ka i daa bee bondi Gambia la kuwo to le. Niŋ i ye a je bii Gambia mansakundaa ka tilimbaliyaa ke moolu la, i ka moolu la naafuloo muta ka a baatariyaa tiɲaa, ka moolu la naafuloo muta ka a baatariyaa domo, ka moolu la naafuloo muta ka a baatariyaa talaa ɲoo teema, ka moolu la naafuloolu muta, i buka a dundi, i ɲanta a dundi la daameŋ to, ka contractoolu duku. Niŋ i ye a je bii wolu bee ka ke, niŋ i ye a je bii bribery siyaata Gambia mansakundaa kono, feŋ maŋ a siyandi, niŋ a maŋ ke ko bankoo diŋolu minnu ye i daa bondi i la bankoo la kuwo to, ɲiŋ ne ye a tinna mansakundaa ka ɲiŋ ke. Bari niŋ a tara ko bankoo diŋolu maŋ i daa bondi bankoo la kuwo to, niŋ mansakundaa ka Gambia tonkontu tonkoŋ, bee ŋa finti ŋa n na niikuyaa tandi, mansa be a ke kuu la le. Bari moolu be finti noo la ɲaadii le ŋa n na niikuyaa tandi, niŋ bankoo diŋolu maŋ a loŋ muŋ ne itelu la right ti, niŋ bankoo diŋolu maŋ a loŋ muŋ ne itelu la ɲantoo ti, niŋ bankoo diŋolu maŋ a loŋ muŋ ne itelu la loodulaa ti, niŋ bankoo diŋolu maŋ a loŋ i ɲanta loo la i la bankoo ye ɲaadii le. Wo bankoo diŋolu ɲanta a loŋ na le ko i ɲanta loo la i la bankoo ye ɲaadii le. United Democratic Party ɲiŋ ne mu fiiloo ti, moo ɲanta ka footballoo play daameŋ to, wo le mu ɲiŋ ti. Bari moolu maŋ ɲaŋ na tara ka ɲoo personal attack, Ŋa a fo ali ye ne, hadamadiŋo mu tuŋo le ti, niŋ i ye a muruŋ muruŋ i ka soo le je. United Democratic Party, ŋa leader soto, leader kende baa, Lawyer Honorable Ousainou Numukunda Darboe, leader kende baa kataŋ, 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 kataŋo lem. Leader kendoo lem, ɲaatonka kendoo lem, alifaa lem miŋ ye a loŋ ko a muɲata le, a sabarita, alifaa lem miŋ ye a loŋ a buka moo neŋ, a buka moo tuumi, a buka moo kajafi, alifaa lem miŋ ye a loŋ ko waati wo waati a buka sii feteŋ fansi ke. Bari niŋ i ye a je bii Ousainou Darboe faŋo, mansayaa koleyaata a ma Gambia kono jaŋ, i ye a tiɲaa le aniŋ sii feteŋ fansoo la. So ntelu ɲanta miŋ ke la bii, niŋ n lafita Ousainou ye ke mansa ti 2026, niŋ a diyaata Ala, inshallah, n ɲanta muŋ ne ke la, wo leŋ ko ŋa finti, ŋa Taaliboolu ye diyaamu, Yankuba wolu ye diyaamu, Landing Bisane wolu ye diyaamu, Rohey Malick Lowe wolu ye diyaamu, moo koteŋolu minnu be United Democratic Party kono, moo bee finti ye diyaamu, social media la, minnu be on social media finti ye diyaamu. Niŋ i diyaamuta doroŋ, i be a je la ko ŋa Darboe seneyandi sii feteŋ fansi kuwo la, ŋa a tandi bankoo karitantaŋolu bee la ko Darboe maŋ ke sii feteŋ fansi moo ti. Lawyer Honorable Ousainou Numukunda Darboe moo le ti miŋ ye a loŋ ko moo kende baa lem, a maŋ ke moo ti miŋ si siyolu fata, a maŋ ke moo ti miŋ ka sii keloo ke, a maŋ ke moo ti miŋ ka a daa dundi wo kuu ɲawundiŋ siifaa to. Labaŋo fo n si a seneyandi noo sii kuwo la. Niŋ ŋa Darboe seneyandi sii kuwo la Gambia, billahi a be gaɲee la. N be an example dii la, Mamat Sabally, Yaya Jammeh ye Darboe nondi sii kuwolu la jaŋ. Waata Darboe buloo maŋ maa, sii maŋ maa. Hani audio kiliŋ moo te a bondi noo la ka a fo ko Darboe be siyolu kajafi kaŋ ne. Hani. Moo te audio kiliŋ bondi noo la ka a fo Darboe be moolu baa neŋ kaŋ ne. Hani. Moo te audio kiliŋ bondi noo la ka a fo Darboe be moolu tuumi kaŋ ne. Hani. Bari muŋ ne mu sii feteŋ fansoo, Yaya Jammeh ye a fo Darboe ma le, Mamat Sabally ye a fo Darboe ma le, Dembo Baye Fosseh ye a fo Darboe ma le, Amadou Jiteh ye a fo Darboe ma le, i ye a je le. Barrow fanaŋ naata le ye a fo i ma, ɲiŋ moo koteŋolu i bee naata le ye a fo i ma, ye a fo Ousainou Darboe ma. Nduŋ i ye a je ko Dembo Baye Fosseh be nuŋ United Democratic Party le kono, niŋ Ousainou Darboe kafuɲoomaa baa lemu. Woto niŋ wo ye sii kuwo fo UDP kuwo to, wo mu tooɲaa le ti. Ɲiŋ ne ye a tinna doolu maŋ karitoo fayi United Democratic Party ye. So niŋ ɲiŋ problem siifaalu be m bulu miŋ ye a loŋ ko a warata le. Mamat Sabally fanaŋ ye a fo le, nduŋ i ye a je le ko tooɲaa le mu wo ti. Nduŋ hani kabi Barrowolu be a fo kaŋ ne, moolu ka a je ko tooɲaa le, waati wo nte tooɲaa ti, faniyaalu lemu, i faŋolu ye a loŋ ko faniyaalu lemu. N si muŋ kuulu le ke noo pour ka Darboe seneyandi ɲiŋ kuwolu to, wo lemu fo n si diyaamu bankoo diŋolu ye, wo problemoo miŋ be ntelu kuŋo to, wo le warata ka ɲoo attack, wo le warata ka ɲoo kajafi, wo le warata ka ɲoo neŋ, wo le warata ka ɲoo ŋayibe. Hani kabi niŋ n futata jaŋ, ŋa ali bee kontoŋ, My Gambia Forumoo, aniŋ moo koteŋolu, ŋa n na fansolu kontoŋ, Wulli Barrow kunnankoolu, Anfa Barrow ŋa i kontoŋ baake, Wali Junior, ŋa ali kontoŋ Wulli Barrow kunda, ka taa n na Basenkoolu, Dingirinkoolu, ŋa ali kontoŋ baake, Sarakuloolu, ŋa ali kontoŋ, dindiŋ keebaa, musu kafuriŋ keema, Dingiri Saatookoolu, ŋa ali bee kontoŋ, n na Jaarankoolu, ŋa ali kontoŋ, n maŋ ɲina ali la, n na Kiyaŋ, ŋa ali kontoŋ, n na Kiyaŋkoolu, Ɲoominkoolu, ŋa ali kontoŋ, n faŋo bota daameŋ to, North Bank, ŋa i kontoŋ, Badibunkoolu, ŋa ali kontoŋ, ka ali niŋ baara, Kombonkoolu, n te Kombo bondi noo la kuwolu fanaŋ kono. Kabiriŋ kuŋo to fo feɲoo to, ŋa Kombonkoolu bee kontoŋ, Banjulu yanoolu, n faŋo wuluuta saatoo miŋ to, ŋa ali bee kontoŋ, ka ali bee niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋmaa lemu Alhaji Keba Toure, Alamaa Ala ye tiloo kayiroo siyaa, wasalaam. Wo doroŋ, wo le si UDP bee kafu noo ɲoo ma. Moo wo moo ye daa soto le, ko moo koteŋolu ye daa soto ɲaamiŋ. Miŋ te diyaa la i ye, niŋ i ye a fo i baa ma, a te diyaa la i ye, niŋ i ye a fo i faa ma, a te diyaa la i ma, niŋ i ye a fo i doo ye, a te diyaa la, niŋ i ye a fo i kotoo ye, a te diyaa la, niŋ i ye a fo i bari ye, a te diyaa la, niŋ i ye a fo i binki ye, a te diyaa la. Woto i kana a fo moolu ye, Mandinkoolu ka a fo le ko kuu tamfanna kasinte. United Democratic Party mu parti kiliŋo le ti, support kiliŋo le mu. Ntelu le bota baa kiliŋ, faa kiliŋ. Ntelu le bota Adama bala, Adama bota bankoo le to. Nduŋ politikoo maŋ ɲaŋ na a tinna la ko moolu ye talaa. Politikoo maŋ ɲaŋ na a tinna la moolu ye talaa. Niŋ bee be parti kiliŋ kono, ntelu le faŋo ɲanta ɲoo kanu la, ntelu le ɲanta ɲoo bambu la, ntelu le ɲanta ɲoo faasaa la. Niŋ nte niŋ ite kuyaata, ntelu bee be parti kiliŋ kono, saama niŋ i ye a je nte niŋ moo doo kuyaata, miŋ ye a loŋ ko n niŋ a maŋ tara parti kiliŋ, kori i be n faasaa noo la? Hani, i te n faasaa noo la. Woto ka faasaaroo ke a waatoo la, wo is very important. Bari kana moo kajafi, ka moo neŋ, ka a baa neŋ, ka a faa neŋ, ka kuma jawoolu fo a ma, ka soŋ jawoolu fo a ma, miŋ ye a loŋ i ɲaa maŋ seedeyaa a la, i maŋ moo faŋo soto miŋ seedeyaata a la. Wo kumakaŋ siifaalu, i ka wo muta a be dimindiŋ ɲaameŋ, ka taa ka a fo wandi faa ye, ka a fo wandi baa ye. So ite ye muŋ ne expect ko niŋ moolu ye wo ɲoŋo fo i baa ma, waraŋ i ye a fo i faa ma, a be ke la i ɲaadii le? Nduŋ ite ka a fo minnu faa ma, i ka a fo kewolu minnu ye, wolu mu wandi faalu le ti, i ka a fo musoolu miŋ ma, wolu mu wandi baalu le ti. Wo le ye a tinna Mandinkaa a fo ko moo ɲanta ka kuluwo soto le, a ɲanta buuɲaa soto la le. Kaatuŋ wo le mu a bee ti, kuluwo niŋ buuɲaa niŋ horomoo, aniŋ i ye i faŋo je, i ye a loŋ ko i maŋ ke feŋ ti, niŋ a maŋ ke hadamadiŋo doroŋ ne mu i ti. Bayiri i buka bankoo jiijaa noo, niŋ i podita, i wuurita fo i lembata, i te konkoo sii noo la janfoo la. So, wo saaboo ɲiŋ kamma la hadamadiŋo, i ɲanta ka kuluwo soto le, i ye horomoo soto, i ye buuɲaa soto, i ye fammajiyo soto. It's very important. Because niŋ wo nte, niŋ moolu dammaalu taata saŋara ɲoo kaŋ, saŋara jawu la, niŋ i ye fansoolu soto, doo fanaŋ ye fansoolu soto, doo fanaŋ ye fansoolu soto, doolu fanaŋ ye fansoolu soto. Ɲiŋ update laalu minnu bee be United Democratic Party kono, i bee niŋ i la fansoolu lemu. Saayiŋ niŋ ite ka a mita ko niŋ moo kiliŋ taata, wo dammaa le bi taa, ite maarii maŋ politikoo loŋ. Bayiri niŋ wo taata, wo la fansoolu, a si ke noo moo 50, moo 100, moo 200, wolu bee bi taa le. Niŋ moo 200 taata, wo mu karte kese 200 le ti. Niŋ wo taata, a keta karte kese 200, karte kese kiliŋ. Saayiŋ niŋ a tara ko wo la fansoolu siyaata wo ti la duŋ, a fele UDP fondi, i te mansayaa soto la, i be tu la diyaamu la social media, i maŋ naa ɲaato taa soto i la diyaamoo to. Diyaamoo ka ke ɲiŋ ne kamma ko, m be miŋ diyaamu kaŋ, ŋa ɲaato taa soto jee. Bari a maŋ ke ko diyaamoo, i be tu diyaamu la doroŋ, miŋ diyaata i daa ye, i ye wo fo, hani. I ka i daa kaari kuwo doolu la le. A maŋ ke ko moolu silata le, waranto moolu maŋ haaɲi puru ka kuma doo fo, hani. Wo nte de. N si kumoo noonoo siifaa bee fo noo le, bari muŋ ne ye a tinna m buka a fo? Kaatuŋ Ala ye hadamadiŋo buuɲaayandi le, wa laqad karramna bani Adam, Ala ye hadamadiŋo buuɲaayandi le. Ɲiŋ ne ye a tinna m buka kumakaŋ, be kumakaŋ to doolu bi jee m buka i fo noo. I ye a faamu? So, niŋ moolu dammaalu seyinta ɲoo la on social media, United Democratic Party diŋolu dammaalu le be seyindiŋ ɲoo la, a fo buka ɲiiɲaa. A ko nte ko ntelu ka a ke le n na fansoolu ye fata. Ntelu ka a ke le ko UDP moo doolu ye soto miŋ ye a loŋ ko i ye UDP koŋ. Doolu si bo groupoolu kono, doolu si bo dinkiraalu to, doolu faŋo si a fo faŋ ŋa n daha social media diyaamoo la. Nuŋ doo bi jee a la diyaamoo wo ka moo miŋ naati na UDP, ate faŋo maŋ wo loŋ. Tumoo doo doolu bi jee i la diyaamoo, wolu ka saatee muumewo bee naati naŋ ne United Democratic Party kono. Nuŋ position jumaa le be i bulu? Position te i bulu. Nduŋ niŋ i ye positionoo ɲini, i be a dii la i la, bari muŋ ne i maŋ a ɲini? Muŋ ne i maŋ a ɲini, Ala le wo loŋ. Aniŋ i la vision, i la haajoo kuwo doolu. Wo doroŋ wo le ye a tinna i maŋ a ɲini. Positionoo be doolu bulu United Democratic Party kono, moolu maŋ wolu toolu faŋolu loŋ. Moolu maŋ a loŋ wolu faŋolu bota muŋ to le. Moolu faŋolu buka wolu la activitiesolu je. I ye a faamu ne, positionoo be doolu bulu. Bari wo ɲaa wo ɲaandiŋ, fo n si wolu maakoyi i la dookuwo la puru i si i la dookuwo ke noo. Bari n te wolu kele la puru i ye bo jee de. M be dendiŋ i fee le, ŋa i maakoyi, ŋa i so semboo la. Bayiri kaatu muŋ ne mu, Ala ye hadamadiŋolu daa le, i keeɲaalu maŋ ke kiliŋo ti. Haa, Ala ye hadamadiŋolu daa le, i keeɲaalu maŋ ke kiliŋo ti ko bulukonneŋ niŋ luuloo le ɲoo daŋ ɲaameŋ. Woto ɲiŋ ne mu kuu ti m be miŋ fo la. Talib la, ka Talib attack, ali a bula. Ka Ibrahima Dibawol attack, ali a bula. Ka Karafa Sonko attack, ali a bula. Ka Alieu Kora, ka a muta ka a kerekere ka a attack, personal attack, ali a bula. Ɲiŋ moo naanoolu bee cew, n ka miŋ fo ali ye, ali i bula, ali ka moolu miŋ attack. Rohey Malick Lowe, n si a make sure baake n ka a kara attack. Moo wo moo ye miŋ ke, i ye a ke i faŋo le ye, ntelu ye n na katoo daŋo ke le. Wo leŋ ko temboo tumoo la miŋ na ŋa politikoolu ke fo ŋa i sindi jee, i la dookuwo le tuta, ŋa kartewolu fayi i ye, i la dookuwolu tuta puru ka a ke. Saayiŋ bari niŋ moo ŋa a je a be kuu ke kaŋ miŋ maŋ ke kuu ti, ŋa a yaamari, wo le fisiyaata n ka moolu attack. Niŋ i ka moolu attack doroŋ, i be i borondi la, nduŋ niŋ i ye i borondi, wolu niŋ moolu le bi taa. Niŋ i ye i borondi, niŋ moolu le bi taa. Ali ŋa luŋo ɲiŋ batu. Ŋa luŋo batu fo luŋo ye sii. Fo luŋo ɲiŋ ye sii, niŋ luŋo ɲiŋ siita fo ka pare, niŋ ŋa kuwo ɲiŋ ke, n si naa a fo ko, ŋa ɲiŋ moyi le nuŋ bari n maŋ laa a la, bari a fo waatoo bii le a siita. Bari i ye kuwo doo jiki niŋ wo maŋ naa ke, wo ye a tara ite ye kumakaŋo fayi le fo ka pare, nduŋ kumakaŋo duŋ mu kesoo le ti, kumakaŋo doolu bi jee, wo mu jii bondiŋo le ti, nduŋ jii bondiŋo buka koo noo. United Democratic Party diŋolu, fo moolu si ɲiŋ ne understand noo. United Democratic Party diŋolu, United Democratic Party diŋolu, ntelu le mu one family ti, one blood, one love ti, and together we can do it, inshallah, by the grace of the Lord. Niŋ n kafuta ɲoo ma doroŋ, n be a ke noo la le, n be a ke noo la le. 2016 coalition o ɲiŋ, United Democratic Party ye miŋ ke jee, wo maŋ tara kumpa. Because 2016 nte niŋ i ye Gambia bee muruŋ muruŋ ne, i dunta huu niŋ huu baa miŋ kono, niŋ i bee dunta jee le. Bari wo koolaa, kabiriŋ wo election o keta fo a banta fo bii nte maŋ siŋo loo State House o kono. So i ye a faamu, muŋ na n maŋ siŋo loo jee, Ala le ye a loŋ. I ye a faamu? So saaboo ɲiŋ kamma la ko moo ka dookuwo ke ɲiŋ ne kamma ko puru bankoo ye faliŋ. Bari nte buka dookuwo ke ɲiŋ na ko puru Ousainou Darboe la baluwo dammaa ye faliŋ. N buka dookuwo ke ɲiŋ na ko puru Talib la baluwo ye faliŋ. N buka dookuwo ke ɲiŋ na ko puru Landing B. Sanneh la baluwo ye faliŋ. N buka dookuwo ke ɲiŋ na ko puru Rohey Malick Lowe la baluwo ye faliŋ. N buka dookuwo ke ɲiŋ na ko puru Yankuba la baluwo ye faliŋ. N ka dookuwo ke ɲiŋ na le puru bankoo diŋolu la baluwo ye faliŋ. Bayiri bankoo diŋolu, niŋ wolu la baluwo falinta doroŋ, wo le mu n na kayiroo ti. Bari individualolu, niŋ i ye minister postolu taa, i ye councillor-yaalu taa, i ye député-yaalu taa, i ye ɲiŋ placeolu taa, i ye ke ambassador ti, i ye ke advisorsolu ti, wolu la baluwolu beteyaata, bankoo diŋolu la baluwo maŋ beteyaa. Hani kabi n na baluwo ɲiŋ naasita le, n na baluwo ɲiŋ be kooma le, n na baluwo ɲiŋ maŋ kaati, n na baluwo ɲiŋ maŋ guarantee, so n maŋ security soto, so n na youthsolu, n na fondinkewolu, n diŋolu, i maŋ future soto. Niŋ i maŋ future soto doroŋ, hani ntelu te baluuriŋ, wolu be bataa la le niŋ i be Gambia. Bari niŋ moolu ye dookuwo ke ɲiŋ kamma la ko n lafita le Gambia le ye bo, n lafita ɲiŋ na ko puru Gambia ye bo, Gambia fondinkewolu i si i la future je in this country, janniŋ i be tu la taamaŋ taamaŋ na. Moolu miŋ bee ka taama, i ka taa tubaabuduu, i maŋ i la future je in Africa, i ka taa another country, i maŋ i la future je in Gambia, i ka taa Africa country doolu to, i maŋ i la future je in Gambia. Moo wo moo ye i la future je daameŋ to, jamaa bi jee i ka sii wo le to. Wo le ye a tinna i ka a fo ko dinkewo maŋ siidulaa soto, a ka taa ɲinindiroo le la daameŋ to sooneyaata a ma, a ka sii wo le to. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, my Gambia. Ali niŋ baara, ŋa ali kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ diimaa baalu la. Ali niŋ ali baadiŋmaa lemu Alhaji Jikiba Toure. Bii n lafita ka kacaa la miŋ na, wo lemu United Democratic Party la kuwo ti. United Democratic Party, muŋ ne ye a tinna a keta UDP ti, n lafita ka kacaa la wo le la, muŋ ne ye a tinna i ka a fo United Democratic Party, wo kumakaŋolu kotoolu mu miŋ ti, n lafita wo le fo la bankoo diŋolu ye, n lafita wo le fo la United Democratic Party supporterolu ye. Ali niŋ baara. Bari janniŋ n bi naa ka duŋ wo kuwolu kono, foloo foloo, Sirifo Manjaŋ, n be i kontoŋ na baake, Odi Boy, n be i kontoŋ na baake, UK, Umar Sano, ŋa i kontoŋ baake, Lady B, ŋa i kontoŋ baake, Fatu Wali, ŋa i kontoŋ, n baari musoo Paris Tamara Ba, ŋa i kontoŋ, i niŋ baara. Madam Sonko, ŋa i kontoŋ, Keita Mansariŋolu lemu ali ti, ali la mooroolu lemu ntelu ti. Ansumana Tarawale, ŋa i fanaŋ kontoŋ. Ali Tarawale kundankoolu la mooroolu lemu Ture kundankoolu ti. Yoo, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa n na party leader kerekere kontoŋ, miŋ keta Lawyer Honorable Ousainou Numukunda Darboe ti, ŋa a fanaŋ kontoŋ baake. N baama, ŋa i kontoŋ, Ajia Mundaw Yabo, ŋa i kontoŋ baake, Ajia Mundaw Seka, ŋa ali bee kontoŋ. Talib Ahmed Bensouda, ŋa i kontoŋ, Yankuba Dabo, i niŋ baara, Landing B. Sanneh, ŋa ali bee kontoŋ, aniŋ moo koteŋ toomaalu toofoo maŋ diyaa. Woto, foloo foloo, United Democratic Party diŋolu, ali ɲanta ka kuu kiliŋ ne loŋ. Ali ɲanta ka kuu kiliŋ ne loŋ ko hadamadiŋolu maŋ wuluu dulaa kiliŋ, nduŋ maŋ kuluu buŋ kiliŋo fanaŋ kono, nduŋ daajikoolu fanaŋ fatata le. Niŋ ŋa wo loŋ doroŋ a feleŋ dahaata. Bayiriŋ hani koorewo to niŋ i futata jee, i ye niisoolu siti siti ɲaa la, miŋ maŋ ke siti ɲaa kiliŋo ti. Muŋ ne ye wo saabu? Niisoolu feŋolu daajikoo. Mandinkoolu ko niŋ i daajikoo taata saatewo to, saatee kutoo to, i daajikoo i niŋ a buka duŋ, a ka loo kene koomoolu to, a ye i batuŋ, tili kiliŋ, tili fula, tili saba, niŋ lunta ye a banta, niŋ i maŋ taa kama, waraŋ i maŋ finti, i daajikoo si naa, a fo i ye ntelu tu nuŋ kooma, n naata le. Wo temboo tumoo la le i daajikoo ka finti, wo le ye a tinna i ko daajikoo mu kuntiɲoo le ti, niŋ i ye a lii a ka faliŋ ne. Ŋa ali bee kontoŋ, United Democratic Party diŋolu, n kana soŋ ŋa waali, n dammaalu ye waali. N kana soŋ n dammaalu ka ɲoo ŋayibe. N kana soŋ n dammaalu ka kumakaŋ jawoolu fayi ɲoo ma. Niŋ n waalita, n semboolu bi taa le. Nduŋ niŋ n dammaalu ye kumakaŋ jawoolu fayi ɲoo kaŋ, patiyo ɲiŋ ne bi naa waali la supporteroo la karoo la, niŋ wo keta 2026, a be difficult la baake puru ŋa mansayaa taa noo. Wo le ye a tinna Talib Ahmed Bensouda ka ɲiŋ fo a la kumakaŋo to, a ko a be sooneyaa la 2026 electionoo, niŋ ŋa a samba ɲaama, a be sooneyaa la baake le puru ka mansakundaa gaɲee, bari niŋ n maŋ a samba ɲaama, a be sooneyaa la wo le ɲaama fanaŋ puru ŋa foo, nduŋ Alamaa Ala kana n foo. Because muŋ ne ye a tinna Talib ye ɲiŋ fo, bii niŋ a tara ntelu bee be patii kiliŋ kono, ite ka i daa tiliŋ nte la, i be n na kuma jawoolu fo la, i be n kajafi la. I ye a miira saama niŋ nte be diyaamu la moolu ye, moolu be n lamoyi la baŋ? Haa, i ye a miira saama niŋ nte be diyaamu la, moolu be n lamoyi la? Moolu te n lamoyi la. Woto wo le ye a tinna ŋa understand ko United Democratic Party loŋkaŋo, wo le mu ka moolu ke kiliŋo ti, ka moolu bee naa ŋa unite, n bee ŋa ke kiliŋo ti, ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo buuɲaa, wo is very important puru ntelu dammaalu ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo horoma. United Democratic Party diŋolu, ntelu miŋ ko bii n be Lawyer Honorable Ousainou Mukunda Darboe le kooma, party leader le mu, 2026 maŋ sii foloo, bari 2026 a la lafoo yitandi le, ko a be loo la le puru flag bearer-yaa la, woto wo mu Lawyer Honorable Ousainou Mukunda Darboe, a la ɲantoo le mu puru ka a fo 2026 n be loo la le, doo koteŋolu la ɲantoo le mu puru ka a fo 2026 i fanaŋ be loo la le. Niŋ moolu ye wo understand ɲoo fee, ŋa n na constitutionoo buuɲaa doroŋ, ŋa horomoo niŋ buuɲaa dundi n dammaalu teema, niŋ wo keta, wo be mu kuu kende baa le ti United Democratic Party. Bari United Democratic Party diŋolu, bii niŋ ntelu ka ɲoo baaneŋ, ka ɲoo faaneŋ, ka ɲoo tiɲaa, n be waali la le, niŋ n waalita n be foo la electionoo la le, niŋ n foota a la, n na supporteroo a nafaa le. Tumoo doo, kumoo doo bi jee, niŋ i ye a fo, niŋ a ɲanta ke la, niŋ tiɲaaroo le be wara la didaaroo ti, i ka i dee wo kuma siifaalu ti le, i buka wo fo. Niŋ i ye a loŋ ko niŋ ŋa ɲiŋ kumoo fo, bari a la tiɲaaroo wo le be wara la didaaroo ti, i ka i dee wo kuma siifaalu la le, i buka wo fo, puru ɲiŋ kamma la ko tiɲaaroo ɲiŋ kana wara didaaroo ti. Waati wo waati i be kumakaŋolu miŋ bondi la i daa kono, ite fondinkewo, ite mbaariŋ musoo, ite mbaariŋ kewo, a ɲanta ke kuma le ti United Democratic Party kono, miŋ be a tinna ko patiyo unite, miŋ be a tinna ko n bee ŋa ɲoo kanu, miŋ be a tinna ko n kana ɲoo koŋ noo, wo ɲanta ka ke wo kuma siifaalu le ti, puru ɲiŋ kamma la ko United Democratic Party si taa noo ɲaato ɲaameŋ. Lawyer Honorable Ousainou Mukunda Darboe, kabiriŋ sanji jelu ka naa bii a la politikoolu bee cew, n nene maŋ a moyi a ye sii kajafi, n nene maŋ a moyi a ye moo baaneŋ, n nene maŋ a moyi a ye moo tuumi, n nene maŋ a moyi a ye moo accuse feŋ na, miŋ ye a loŋ ko faŋ a keta le fo a maŋ ke, kaatu lawyer le mu, ate ye a loŋ niŋ i ye moo accuse kuu la, niŋ a ye i samba court, i maŋ any evidence soto, i be i soroŋ noo la le, because i ye a maarii kuloo le tiɲaa, walla i ye a maarii too le tiɲaa. Bari niŋ i ye a je bii moolu ka ɲoo too tiɲaa, m buka taa court, ali ye a sababoo loŋ ne, bayiriŋ kuluwo ɲiŋ keeɲaa, aniŋ misilimeyaa ɲiŋ keeɲaa, aniŋ baadiŋyaa niŋ hadamayaa miŋ be ntelu Gambia diŋolu dammaa teema, ɲiŋ ne ye a tinna m buka ɲoo samba court baake, ko tubaaboolu ka ɲoo samba court ɲaameŋ. I ye a je le, ko tubaaboolu ka ɲoo samba court ɲaameŋ, aniŋ banku koteŋolu i ka ɲoo samba kiitiyo la ɲaameŋ. Woto United Democratic Party, ali kana kari moolu accuse kuu la, miŋ ye a loŋ ko n faŋolu ye a loŋ ne ko evidence te m bulu. Kaatu i maŋ a loŋ wo kuu siifaalu i si i soroŋ noo a la i ye i feeri, kaatu i pareeta puru ka moo la too le tiɲaa. Niŋ ŋa wo understand, United Democratic Party diŋolu, moolu be dahaa la le. A maŋ ke ko i ye miŋ noo ka a fo, moolu maŋ a noo de. Niŋ i ye a fo m maŋ se a fo i ma, bari niŋ ŋa a fo i ma, koolaa muŋ ne bi naa ke la, wo le mu ko patiyo ɲiŋ ne bi naa janjaŋ na, nduŋ Alamaa Ala ye moolu tanka wo la, patiyo ɲiŋ moolu miŋ be a kono, wolu le bi naa sobi la ɲoo la, n na dookuwo m be miŋ to Road to 2026, wo le bi naa difficult la puru ŋa make noo. Nduŋ 2021 electionoo tambita le, a ye moolu niyo kuyaa le, doolu kumboota le, doolu, a ye moo jamaa baa niyo kuyaa. Woto miŋ si a tinna ko moolu niyo ye kuyaa kotenke, UDP la update laalu, atelu miŋ ka diyaamu on social media, ali si kari kuma fo, kumoo miŋ ye a loŋ ko a si United Democratic Party ke one family ti, A si United Democratic ke, i bee unite, m bee ŋa ɲoo kanu, m bee ye ɲoo kanu, ŋa ke ɲoo kanuntewo ti, n ka lamoyi ɲoo la fanaŋ. Niŋ i ko i te daha la i la kuma jaŋ foolu la, i ko i te daha la kuma barikantaŋ foolu la, ite be a fo la moolu ma le, niŋ Ala taata a ye i maarii ŋayibe doroŋ, masiiboo le mu. Billahi, Gambia musoolu, ali ŋa keloo ke n faŋo ye. N maŋ a fo ŋa jooraŋ te ntolu bulu. N be keloo ke la miŋ na, bari n na ɲantoo, ali ŋa wo yitandi. Bayiri bii ali fintita le ka ali la ɲantoo yitandi ko kuwo miŋ be keriŋ ali maŋ lafi a la, niŋ n naata n na ɲiŋ sunnato taa la. Ali ko ali ye luwaa ye moolu firindi. Anduŋ wo le mu tooɲaa ti. Luwaa ye moolu firindi bankoo kaŋ, moo wo moo lafita miŋ wo miŋ ke la, niŋ a niŋ luwaa maŋ fo ɲoo kooma doroŋ, kasi ti jee, i maarii si a ke noo le. Bari silaŋ ɲiŋ mantooroo miŋ be laariŋ ali diŋolu kaŋ duŋ, Barrow la siyo niŋ bii teema. Atolu Gambia musoolu, kiliŋ ti jee miŋ maŋ a loŋ ko ɲiŋ agreementoo Barrow niŋ Jaamaani mansakundaa le ye a sign. Kiliŋ te ali kono miŋ maŋ wo loŋ. Kiliŋ te ali kono miŋ maŋ a loŋ ko i ka ali diŋolu minnu murundi naŋ, Barrow mansakundaa niŋ Jaamaani mansakundaa le ye a sign. Kantu ali tuloo ka Adama Barrow moyi le saŋ wo saŋ. Hani ɲinaŋ m be ɲinaŋ miŋ kono a ye a fo le. A ko saŋ wo saŋ dookuu bundaa 100, dookuu bundaa 50, a ka wo yele Gambia bankoo kaŋ. Moo te keriŋ miŋ si a fo ko n nene maŋ ɲiŋ moyi, Barrow faŋo la. Seyinkandiroo faŋo nte de. Hani i buka radiyolu lamoyi, bari audiyolu to. Kantu biriŋ a ye a fo, radiyo buŋolu ye a fo le, kibaari danteelu ye a fo, audiyolu, a fota audiyolu fanaŋ to. I ye a la kumakaŋ audiyo kii dulaalu bee le to. Jee niŋ Barrow ka loo bii ka a yitandi ko saŋ wo saŋ dookuu bundaa 100, dookuu bundaa 50, n ka wo le yele Gambia bankoo kaŋ. Dookuu kuu te ntolu la bankoo kaŋ, ali n na fondinkeelu seyindi naŋ. Jee wo fondinkeelu bii, atolu be ɲiŋ kintoo miŋ na, ko i ye baanoo bondi sunnato taa kaŋ, niŋ i ye a bondi a kaŋ, wo fondinkeelu, niŋ ali ye dindiŋolu samba wuloo kono, wo fondinkeelu jikoo le ka a tinna ali ka dindiŋolu samba wuloo kono. Ali be i samba la. Kantu maanoo miŋ be tabi la jee, tuloo miŋ be domo la jee, jali sooraŋolu minnu be fayi la jee, bayoolu minnu be saŋ na ŋansiŋ diŋolu ye, kintaŋolu be joo la miŋ na, ŋansiŋ baa be joo la miŋ na, a bee ka bo diaspora le, ali diŋolu yaa. Jee, bii, niŋ i ka ali wo diŋolu le buloo muta ka i seyindi naŋ sanji 8 wo bankoo kaŋ, hani bii, atolu musoolu maŋ ali faŋ kafu noo ɲoo la ka taa poliisoolu yaa ko, ali pamiitoo dii n na, ŋa finti, jooraŋ te ntolu bulu, ntolu mu musoolu le ti. Bari ŋa finti ŋa n na niikuyaa yitandi mansa la. A kaaɲanta le, enough is enough. Kuu wo kuu a ye daŋ dulaa le soto. Sanji 8 i be n diŋolu yoronda la naŋ, i be i seyindi la naŋ ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Sanji 8, i be n diŋolu yoronda la naŋ, i be i seyindi la naŋ ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Woto n lafita le ka a yitandi mansa la, niŋ a maŋ a kalamuta. N lafita le ntolu musoolu ŋa a yitandi a la, n be bataariŋ tooroo niŋ yankankatoo niŋ ayiboo miŋ kono. Bayiri bii ɲiŋ dindiŋolu, wolu le be looriŋ ntolu ye tiloo la. Ɲiŋ le ka ntolu samba hijoolu la. Ɲiŋ le ka kodoolu kii naŋ ntolu ye n ka maanoolu saŋ. Ntolu ɲiŋ le, n na ndawaloo be ɲiŋ le bulu. Niŋ ntolu kuuranta bii, ɲiŋ le ka kodoo kii n ye naŋ puru ŋa booroolu saŋ. Jee niŋ wolu be a feefee la jee, Barrow mansakundaa maŋ feeroo ke, a niŋ Jaamaani mansakundaa ye ɲoo moyi ko, ali ɲiŋ dindiŋolu bula jee, ntolu la jaŋ dookuu ti jaŋ. Gambia mu banku fuwaaroo le ti, dookuu te ntolu bulu. Ntolu maŋ dookuu create noo, nte la siyo niŋ bii teema, nte maŋ dookuu bundaa create noo. Jee fo Barrow ka loo ka a yitandi wolu la ko, ali i murundi naŋ saŋ wo saŋ dookuu bundaa 100, dookuu bundaa 50, n ka wo le yele ɲiŋ bankoo kaŋ. Jee atolu musoolu hani bii, ali maŋ right fight noo ali wolu diŋolu ye. A niikuyaa niŋ a balafaa warata le de. Wallahi a niikuyaa niŋ a balafaa warata le de. N ka ɲiŋ miŋ fo, a maŋ ke ko ali ye ɲiŋ fintoo miŋ ke teŋ, n ka wo le dooyaa de, hani ŋa wo ɲiiɲandi le. Ko ali ye ɲiŋ fintoo miŋ ke ko ɲiŋ sunnato taa ɲanta free, baanoo ɲanta bo la a kaŋ na a ye free, ŋa wo ɲiiɲandi le. Kantu a maŋ feŋ tiɲaa n na yaalu to. A maŋ feŋ tiɲaa n na siiɲooyaalu to. A maŋ feŋ tiɲaa n na diina to. A maŋ feŋ tiɲaa n na aada to. Minnu lafita i ka a ke, minnu maŋ lafi i kana a ke, n na hadamayaa niŋ baadiŋyaa miŋ be n teema, wo ye continuer. Ŋa ali la wo fintoo ɲiiɲandi le. Bari silaŋ muŋ ne ye a tinna ali maŋ finti noo ali diŋolu la kuwo la? Ali diŋolu minnu ye a loŋ ko bii, wolu ye fankaasoo le damfu. Wolu ye keɲe fuutaa le damfu. Wolu ye i niyo le laa ka a je ko, Kaari baa ye miŋ soto, n fanaŋ baa be a soto la le. I bee taata niŋ ɲiŋ fankaasoo la, doolu niyo tuta baa kono, doolu niyo tuta keɲe fuutaa kono, sulaalu ye doolu sapuŋ sapuŋ, i ye doolu faa faaɲaa jawoo la, minnu kanata kiliŋ kiliŋolu, wo kiliŋ kiliŋolu kotenke ka i buloo siti ka i samba naŋ, fo a maŋ daŋ wo la sila i ka kari fee le bula i daa kono nee, ka i samba naŋ Gambiya bankoo kaŋ. Hani bii atolu musoolu buka wo kumoo fo. A balafaa niŋ a niikuyaa warata le Gambiya musoolu. Wallahi a balafaa niŋ a niikuyaa warata le Gambiya musoolu, ali ŋa loo. N ko ali ye ali ŋa loo n na bankoo ye. Wallahi moo maŋ feŋ soto niŋ a maŋ ke Gambiya ti. Moo maŋ feŋ soto niŋ a maŋ ke Gambiya ti. Hani ntolu miŋ be diaspora jaŋ, soto feŋo siyaata dooyaata a bee ka naa Gambiya le. Bari wo bankoo kaŋ, kuu be wo bankoo kaŋ. Wallahi n ko ali ye a maŋ moo wo moo sila i mu dindiŋolu ti. Hey, ɲiŋ mansakundaa te bankoo samba la noo. Adama Barrow mansakundaa te bankoo samba la noo, i maŋ karaŋ, karannaa kiliŋ kiliŋolu minnu be i kono, wolu la karaŋo mu londi fiŋo le be wolu bulu, wolu maŋ moo nafaa. I maŋ bankoo nafaa, wolu be i faŋ kuŋo le ye jee. Barrow mansakundaa kono karannaa te jee. Peresidaŋo faŋo maŋ karaŋ. A nene maŋ palaasi maroo experience. A nene maŋ mara palaasi la. Hani i la mankamaŋkundaa, a nene maŋ ke kafutiyo ti jee. Woto bii niŋ wo naata ke peresidaŋo ti, jee ŋa a miira a fuuta ɲaa wo ɲaa moo kendoolu le ɲanta tara la wolu bala ko, ka a faŋo ye a fo ɲaamiŋ na. A ko m maŋ a noo, bari moolu be m bala, wolu be n samba noo la le, wolu ye a noo le. Bari biriŋ a taata a ye wolu bee wafu a faŋo bala. Hey, Gambiya musoolu, ali bo Barrow kooma. Wallahi ali bo Barrow kooma. Adama Barrow mansakundaa te ali samba la noo. Barrow mansakundaa te musoolu la problem solve la noo. Barrow la naa niŋ bii teema musoolu be kumboo doroŋ ne la, kiliŋ te jee miŋ be jele kaŋ. A niikuyaa niŋ a balafaa warata. Wallahi a niikuyaa niŋ a balafaa warata Gambiya musoolu, bataa miŋ be laariŋ musoolu kaŋ a jaahaloo warata. Musoolu be kumboo la marisee kono. Musoolu be kumboo la baadaa la. Niŋ i taata ɲiŋ baadaa la, bii i si musoolu tara i ye i diŋolu bambu. I niŋ i be yanka la baa kono, ko kunoo ka yanka ɲaamiŋ ne, ko i be ɲee furee tomboŋolu la ka naa saamu. A niikuyaa niŋ a balafaa warata. E Gambiya. Bii niŋ i taata lopitaanoo to, musoolu be randiŋ. Musoolu be randiŋ. I be saasaariŋ. I diŋolu be saasaariŋ. I ye faanoolu feenee, i be i laa la taariŋ. Niŋ i ye doktaroo je, i ye i la kemoo joo, i ye doktaroo je, a te boori dii la i la, a be kayitoo le safee la i ye. Musoolu be kumboo la lopitaanoo to. Musoolu be kumboo la timmuta dulaa to. Niŋ i futata tintoolu ye, i ko jaŋ ne koleyaata. Niŋ i futata deenaanoolu la karoo la, i ko jaŋ ne koleyaata. Hani oxygène miŋ mu oxygène ti, a maŋ tara ntolu la lopitaanoo to. Bari Gambiya. Billahi Gambiya diŋolu, ali ŋa kuniŋ. N ko nte miŋ ka diyaamu ali ye, m maŋ tara palaasi ɲini la. M maŋ tara palaasi ɲini la. Wallahi hani UDP mansakundaa le naata, m maŋ suula palaasoo la. Bari Gambiya kono kuulu le bi jee de. Kuu le bi jee de. Wallahi miŋ be Gambiya kono a maŋ moo wo moo dewu, billahi ite maarii mu haasidoo le ti. Bayiri bii niŋ i taata ɲiŋ feeriyo la karoo la bii, nte baamaa taamata le a naata Kombo, a lafita seyi la tili fula a be Candiŋ Kombo. Kantu a ko a maŋ haaɲi kulundiŋo la, feeriyo buka taa. Ey, fo ɲiŋ maŋ ali balafaa baŋ? Billahi fo Baa Taylor la kuwo maŋ ali balafaa baŋ? Ɲoominkoolu, fo ali la kuwo maŋ ali faŋo balafaa baŋ? Feŋ wo feŋ ka teyi Banjulu baara, fo ali niyo maŋ jara ali ye baŋ? Niŋ ŋa a je ko Barrow le ka taa ɲoomi, Barrow le ka baa teyi. Ŋa moolu je, moo wo moo ka teyi wo baa la, i ko i ka a fo le wii Barrow. N ka a fo le fo ɲinnu mu moo le ti baŋ? Billahi Gambiya, ali ŋa kuniŋ. Ali ŋa kuniŋ. Ali a loŋ ko Adama Barrow bii niŋ wo lafita teyi la wo feeriyo la, i be feŋ ne ke la, bari Barrow be teyi la wo feeriyo la le. Hani kabaji kabajoo feeriyo te a ke la. Hani niŋ karoo le feeriyo maŋ taama. Niŋ Barrow lafita teyi la bii, feeriyo be wutu la le, a be taama la. Barrow kunciliŋo de. Karte kese kiliŋ ne be a bulu. Karte kese kiliŋ ne be atolu bee bulu. Atolu miŋ ye Barrow ke mansa ti bii, i si atolu teyindi kulundiŋo la. I si atolu busandi baalu kono. Atolu si kana baalu kono. Bari Barrow bii, ali ye Barrow miŋ sindi a maŋ ke feŋ ti, ali ye a ke feŋ ti bii. Niŋ ate lafita teyi la feeriyo la bii, feeriyo be wutu la le. Billahi Gambiya diŋolu, ali ŋa kuniŋ musoolu. Bii Adama Barrow miŋ maŋ ke feŋ ti, atolu le ye a ke feŋ ti bii. Niŋ Barrow kuuranta bii, pileenoo i be a sika la wolu le ye taa Yaya Jara. Bari atolu niŋ ali diŋolu si raŋ raŋo to, fo labaŋo la ali ka boyi raŋo to. Hani bii moolu ka soto Gambia kono i ka a fo ko Barrow fo fawo. Billahi niŋ kuyaa niŋ a balafaa warata. Hey, ɲiŋ bankoo kaŋ bii minnu maŋ ke feŋ ti, minnu maŋ ke feŋ ti bii, i ye wolu le ke n ɲe feŋ ti. A niŋ kuyaa warata Gambia fondinkeelu. Billahi a balafaa warata Gambia musoolu. Bii niŋ i taata ɲiŋ Kuwaaree kono bii, taa i ye musoolu jiibee i be kata kuwo miŋ na jee. Niŋ wo musoo doolu niŋ i seyita naŋ i be miŋ ke la sunteeraŋo faŋo ti, niŋ i la wo beroolu maŋ saŋ, i buka a soto. Bari Adama Barrow bii, wo lafita suŋo teyi la miŋ wo miŋ na. N ko ali ye a be arijana le, niŋ a ye i miira miŋ na, wo le ka loo a koto. A buka a hosul, a buka a miira. A buka i miira sooma m be suŋo teyi la miŋ na, ate be arijana le, a hakkiloo ye miŋ maa doroŋ, wo le ka loo a koto. Ate lafita miŋ domo la, a ka wo le domo. Atolu le ye a tinna a ka wo ke. Niŋ wo Barrow maŋ atolu muta feŋ ti. Ali la jaati kendeyaa bundaa maŋ kuu noo jee sanji 8. Ali la senoo bundaa a ye a bee tiɲaa. A ye masiŋo miŋ tara ali bulu, taraakitoolu, a ye i bee buusi ali la, a ye faloolu duŋ ali buloo kono. Jee wo bii moo si loo wo bankoo kaŋ i ka a fo wii Barrow. Billahi Gambia diŋolu, ntolu fanaŋ Ala ye daaɲaa ke ntolu la. M maŋ a miira a ye moo daa wo ɲaama. Biriŋ Ala ye laasita Gambia diŋolu le daa la. Biriŋ a ye Gambia daa, a maŋ moo daa koteke. A niŋ kuyaa niŋ a balafaa warata. Jee miŋ ye i miira hani Barrow la ɲiŋ sélectionoo miŋ a bota a la, a la ɲiŋ palaasoolu miŋ a ye i dii, nte m buka a fo noo. Wallahi m buka a fo noo. Moo wo moo sondomoo ye i fata, i be luŋo miŋ na i ɲiŋ moo, i ɲanta kumboo la le. Jee i ko moo miŋ ye a loŋ ko ate ye muŋ ne faŋo karaŋ? Economist. I ko i ka wo ke adviser le ti. Hey, fo Barrow niita adviser le. Gambia niŋ n kontonta m buka siimaŋ, Barrow be palaasoolu create la. Palaasi kalantaŋolu minnu nafaa te i la. Minnu ye a loŋ ko nafaa te i la. Kaŋ na naamoo sika ka moolu joo. Moo kenseŋolu minnu ye a loŋ ko kuŋ te i la, feɲe te i la. Adviser jelu le be Barrow bulu wo bankoo kaŋ? Kiliŋ ti jee, a ka miŋ na kumoo moyi, fo nduŋ i ka kuma jawoo miŋ fo a ye, a ka wo le moyi, baa a ka baara wo le la baŋ, m maŋ a loŋ. Kaatu niŋ a tara i ka kuma kendoo fo Barrow ye, a ka baara wo la, dennuŋ bii m be miŋ kono, n te tara la a kono. Bari wo adviser bee kono, Barrow kiliŋ ti jee, miŋ ka Barrow advice kuu kendoo la, kaatu Barrow ka feŋ wo feŋ ke, a maŋ ke kuu kende ti. Fo Barrow niita adviser la le baŋ? Fo Barrow niita ka position kutoo create a la mansakundaa kono baŋ, ka a niita adviser la le baŋ? Ka taa Amadou Ba taa, ko ka wo le londi ntolu la Minister for Land aniŋ for Religion baŋ, na diinoo. Muŋ na Amadou Ba, a balafaa niŋ a niŋ kuyaa warata, n ko batuŋ ka naa ɲiŋ, ŋa ɲiŋ dulaa faŋo tu jee. Gambia musoolu, ali ŋa n ɲaa yele. Billahi ali ŋa n ɲaa yele ŋa kuniŋ. N ko ali ye moo doolu be ɲiŋ bankoo kaŋ. Wallahi wolu be a fo la le Barrow doroŋ, kaatu wolu nene maŋ baluu i faŋo ye. Wolu mu yirifaa sootoolu le ti. Moo bankudiŋ kendoo i ka politikoo le baluundi, bari politikoo le ka wolu baluundi. Moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne minnu ye a loŋ politikoo le ka wolu baluundi. Biriŋ Ala ye wolu daa luŋo miŋ na, wolu politikoo le ka i baluundi, wolu niŋ Jammeh ye a waa jaŋ ne. Ɲiŋ kuwo bee be keriŋ, bari hani wo wolu ko Jammeh doroŋ. Biriŋ Jammeh taata doroŋ i ko Barrow kotenke. Anduŋ hani niŋ Barrow taata, doo bi naa koteke i be a fo la kaari, bari duniyaa le falinta silaŋ. Billahi Gambia ali ŋa falindiroo ke. 2026 a maŋ jamfa, a be n daa la le. Niŋ n ka a miira a jamfata le, a maŋ jamfa. Kabiriŋ saayiŋ ŋa ali la kartee kesoolu ɲini ali ye i landi. Kartee te moo wo moo bulu, i be a soto la sila wo sila la a taamandi. Duntaŋolu ye fata n na bankudiŋyaa kartee kese fayoo la. Senegal fele be i la kampeeɲoo la. Jumaa le ye Gambia diŋolu je motoo wurundi ka taa Senegal kono? Anduŋ hani i la kartee fayoo siita, moo te bo la naŋ, Gambia diŋolu te motoo wulindi la i taa Senegal kartee fayoo la. Bari silaŋ a kaaɲanta le silaŋ. Billahi 2026 miŋ be ke la, wo le be ke la. Bari banku wo banku, Gineyanoo la, ali kana kartee fayi n na Gambia bankoo kaŋ, niŋ ali maŋ bankudiŋyaa soto niŋ siloo la. Ɲiŋ bankoo niikuyaa warata, a bataa warata, a tooroo warata. Ɲiŋ bankoo alikaaloolu ye moolu toora. Jee niŋ i ko i ko alikaaloo la kayitoo dammaa, wo le ka moolu qualifytindi. Alikaaloolu minnu ye a loŋ i maŋ Ala je, i maŋ kiilaa je, fo itolu ko i ye mansa le je, ko mansa miŋ be siiriŋ wo lafita miŋ na, m be wo le ke la. Hani miŋ maŋ ke siloo ti, i faata luŋo miŋ na, i be a tara la i la kaburoo kono le. Billahi, alikaali wo alikaali ye kayitoo dii duntaŋo la a ye kartee fayi Gambia kono 2026. Hani a maŋ ke 2026, ɲiŋ kartee fayolu minnu bee tambita. Alikaali wo alikaali, niŋ ite ka kayitoo le dii duntaŋolu la, ka a fo i ye ko ali taa kartee fayi, ali ye a dii mansa la, ite siraati te i la i ɲaamaa jee, i la kaburoo si kandi ko jahannaba dimbaa. Kaatu bii Gambia diŋolu be toora wo toora kono, m be alikaaloolu la tooroo le kono. Gambia musoolu be kumboo wo kumboo la, alikaaloolu le ye n kumbondi. Ali kana n na bankoo kayitoo taa, ɲiŋ bankoo bataa be dulaa fula le to, IEC aniŋ n na alikaaloolu. Ka a fo ko ŋa kayitoo dii alikaaloolu la, fo Barrow ka a fo ko m be joo londi la, a ŋa joo le londi alikaaloolu ye. Barrow ye wo joo miŋ londi ali ye, niŋ wo joo le ye a tinna ali ka kartee kesoo taa, ali ka kayitoo taa, ali ka a dii duntaŋolu la minnu ye a loŋ ko kunuŋ kunuŋ ne i naata wo bankoo kaŋ. Billahi, Ala be a bo la ali bala le. Hani ali koomoo, Ala si a bo i bala. Hey, ɲiŋ bankoo mu m bee le taa ti. Gambia futata daameŋ to silaŋ, siloo banta le. N ko ali ye m be duniyaa jamaani labaŋo to silaŋ, siloo le banta moolu sondomoo kono. Moo bee ye i la right loŋ. Moo bee ye a loŋ ne i se muŋ ne ke noo. Woto wo bankoo kaŋ, billahi, Gambia fondinkeelu, ali ali ɲaa loo alikaaloolu la. Ali ali ɲaa loo alikaaloolu la. Billahi, Alamaa Ala ye m bee siyo futa 2026 la. Ɲiŋ Gambia bankoo, Alamaa Ala ye m bee siyo futa 2026 la. Alikaali pareeta, bari moolu pareeta le silaŋ. I ye a loŋ ali la kankulaarilaalu ye a fo le. Ali la minista miŋ ka kankulaaroo ke kartee fayoo la, janniŋ kartee fayoo be sii la. Bari m be a fo la a ye ko Gambia musoolu fanaŋ ko ŋa a fo i ye ko, i ye i dahaa, musoolu fanaŋ pareeta le. Silaŋ kartee keso kontoo dammaa le tuta jee. N ko ate ko NPP pareeta le. Silaŋ itolu ka kartee fayoo le batu. Gambia musoolu fanaŋ ko i pareeta le. Silaŋ kartee kontoo i ka wo le batu. Hey, moo maŋ moo wuluu wo bankoo kaŋ. Wo bankoo kaŋ moo taŋ te moo ti. I ye a loŋ Barrow faŋo ye a fo le. A ko moo taŋ te Gambia ti, Gambia diŋolu le taa mu Gambia ti. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Gambia diŋolu le taa mu Gambia ti. Woto wo Gambia diŋolu, ali ŋa loo n na bankoo ye. Minnu maŋ ke Gambia diŋo ti, i taŋ te Gambia ti, alikaaloolu ka naa itolu la kuŋ kiliŋ nafaa kamma, i ka n na bankoo kayitoo sika, i ka a dii wolu la, wolu ka taa ka voters card, i ka taa kartee fayi, a be baŋ na le. Walla a be daŋ na le 2026. A be daŋ na le. Silaŋ musoolu le pareeta. Hey, bataa warata le. Billahi, bataa warata musoolu la karoo la le. Gambia musoolu kumboota, i kumboota fo i maŋ kumboo noo koteke. Musoolu be Gambia kono minnu ye a loŋ hani ɲiŋ sunkaroo kono, niŋ i ye suŋo taa a ka yelema i kono jiyo le ti. Hey, musoolu diŋolu hayina ɲiŋ fankaasoo kono. Musoolu diŋo hayina ɲiŋ keɲe fuutaalu kono. Musoolu diŋolu le be laariŋ laaraŋ kaŋ lopitaanoo to, i maŋ booroo soto i be miŋ dii la i la. Musoolu le la dimbaayaalu be muruŋ muruŋ na i la, i maŋ feŋ soto niŋ suntee waatoo siita i be miŋ dii la i la. Jee wo minista kuntaŋolu, wo minista kalantaŋolu, minnu ye a loŋ ko i be i la kuŋ kiliŋ nafaa le fee jee. Musoolu, ali i miira baŋ. Musu jumaa le ka taa lopitaanoo to, atolu miŋ ka taa lopitaanoo to, ali ka raŋ jee, ali ka Barrow la dimbaalu je randiŋ ne baŋ? Ali ka wo ministaalu je randiŋ ne baŋ? Ali ka i la dimbaayaalu je le i be raŋo to baŋ? Wo ministaalu muumee, Barrow la ministaalu muumee, kiliŋ ti jee ali niŋ miŋ na musoo si be loo lopitaanoo to. Anduŋ n na bankoo kodoo i ka i jaara wo le la. Niŋ wolu kuuranta lopitaani expensive riŋolu, i ka tiketoo le kuntu, i be doolu samba la Dakar, i be doolu samba la Jaamaan, i be doolu samba la dulaalu to taariŋ. Bari bii atolu le ka raŋo muta wo dulaalu to. Atolu le be raŋolu to. Atolu le diŋolu be kumboo la konkoo la. Atolu diŋolu le la karambuŋo be tiɲaa kaŋ. Motoolu be atolu le diŋolu taki kaŋ siloo kaŋ, siloo la kaatibaliyaa kamma la. Moo kuruŋolu be atolu le faa kaŋ. I be atolu le bayi kaŋ marseelu kono. Koleyaa, koleyaa be laariŋ, a bee be laariŋ atolu musoolu le kaŋ wo bankoo kaŋ. Silaŋ nte maŋ laa la silaŋ moo faŋo ɲanta diyaamu la moo ye, Gambia musoolu. Ntolu bee ɲanta kuniŋ na le silaŋ. Assalamu alaikum, Fatou Seen Sabally, UDP 100% Forum. Yoo, m be ali bee kontoŋ na, UDP Forumoolu be daa wo daa, m be ali bee kontoŋ na. UDP diŋo be daa wo daa, m be ali bee kontoŋ na. N ko a keta faamoo ti, bari a maŋ ke ɲinoo ti. M be UDP diŋolu bee kontoŋ na biriŋ Gambia kono, fo Gambia ye banta la. UDP musoolu niŋ keelu, dindiŋ keebaa, M be ali bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo la. M be kontondiroo kerekere la ka a dii n na party leader la, Baaba, ŋa i kontoŋ. I niŋ i la executive o muumee bee, Ajayam Sekka, Ajayam Ndaw Yaabo. M be ali bee kontoŋ na, party o executive olu bee, moo be daa wo daa, UDP diŋolu bee, hani ŋa diŋolu miŋ wuluu UDP yaa kono. M be i bee kontoŋ na, m be looriŋ ali bee la bundaa to, m be ali bee kontoŋ na misilimeyaa kontondiroo la. Neemoo niŋ kiisoo be ali bee ye. N ko a ye m be sunkaroo kono, kari horomariŋo, kari buuɲaariŋo. Alamaa ŋa a foloo je, ŋa a teemoo je, ŋa a labaŋo fanaŋ je. Alamaa Ala ye n na suŋolu bee muta n ɲe. Ŋa a kumaasi bisimillahi rahmani rahim, Alamaa ŋa a baŋ alhamdulillahi rabbil alamina la. Alamaa Ala ye n na batoolu bee muta n ɲe, Ala ye n na duwaalu bee muta n ɲe jee. N sunteeɲaa be Mansoo bulu, Alamaa Ala ye a sooneyandi n ɲe. Alamaa Ala ye n na sunteeɲaa sooneyandi n ɲe. N na patiyo miŋ keta UDP ti, Alamaa Ala ye barakoo ke jee. Alamaa Ala ye barakoo ke jee. Alamaa Ala ye hadamadiŋolu ɲaaɲiimaa tilindi kafoo ɲiŋ na. Alamaa Ala ye hadamadiŋolu jeerindi tooɲaa la. I ye a je ko UDP leŋ kafoo ti miŋ si Gambia bondi noo ɲiŋ masiiboo kono. 2026 Gambia diŋo bee, i bee ye i tee siti, i ye ke kiliŋo ti, i ye kara ɲoo bala, i ye a yitandi Adama Barrow la ko moo taa nte Gambia ti, Gambia diŋolu le taa mu Gambia ti. Haa, i ye a yitandi Adama Barrow la ko, milikaloo ka a yitandi i la ko i be maraloo ke la jaŋ ne fo fawu, fo fafawu, wolu ka i neenee le. Haa, milikaloo jaŋ ka a yitandi i la ko i be maraloo ke la le, fo a diyaata i ye ɲaamiŋ na, i be a dii la miŋ na, i ye a dii a la NPP kono, wolu ka i neenee le. Gambia mu Gambia diŋolu le taa ti, moo le, wo maŋ ke kuma kuta ti Gambia kono. Ala wo maarii Gambia diŋo bee ke kankiliŋo ti. I bee ye a je tooroo niŋ bataa niŋ ayiboo niŋ koleyaa niŋ yankankatoo miŋ be laariŋ bankoo diŋolu kaŋ. I bee ye ke kiliŋo ti i ye a bondi, anduŋ i si a bondi noo le. A semboo be i la le, a feeroo be i la. Miŋ keta i la karitee kesoo ti. Alamaa Ala ye m bee ke kankiliŋo ti. Gambia diŋolu, 2026 a maŋ jamfa. Ɲiŋ kuu mu m be a waliŋ kaŋ, a be waliŋ kaŋ, Alamaa ŋa futa a la kayiroo kono, Ala kana a fondi moo kooma. Wallahi, Gambia karitee kese tiyolu, Adama Barrow faŋo le loota. A ko, a be Gambia mara la le fo a lafita a dii la miŋ na NPP patiyo kono. A ye Gambia dii wo la. Wallahi, wo luŋ ne Barrow ye tiɲaaroo ke. Adama Barrow, wo luŋ ne i ye tiɲaaroo ke, i la kumakaŋo ɲiŋ i ye i faŋo busa le. Wallahi, Jammeh ye a fo jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata semboo la, wo le semboo warata ite ti. Wo be wo fo la temboo miŋ to, i biimaa naafuloo be i bulu ɲaa wo ɲaa na, wo le la naafuloo siyaata i ti. Feŋ wo feŋ be i bulu, i faŋo ye a fo le, i ko biriŋ i niŋ a ye buloo faŋo duŋ ɲoo bulu, i la sistemoo balanta. Bari bankoo diŋolu pareeta luŋo miŋ na, siilinkaa kiliŋ ne ye wo la wo kaŋo buruka. Woto bii, niŋ ite maŋ karaŋ, ite ko i ka loo ka a yitandi Gambia diŋolu la ko bankoo miŋ ye a loŋ ko bii niŋ moolu kuuranta, niŋ i taata lopitaanoo to, dalasi 100 i ka wo le joo. Wo dalasi 100 i ka doktaroo le je doroŋ, a ye i ɲininkaa muŋ ne ka i dimi, i ye a fo a ye, a ye kayitoo safee, i ye taa booroo saŋ. Jee bankoo miŋ ye a loŋ ko lopitaanoolu buka booroo soto, ite ko i ka loo i ka a fo wo bankoo diŋolu le ko, m be ali mara la le fo a diyaata n ɲe, m be ali dii la miŋ na, ŋa ali dii a la. Billahi niŋ itelu taa mu wo bankoo ti, wo be koyi la le 2026. Alamaa Ala ye m bee siyo futa a la. Bankoo miŋ ye a loŋ ko bii, niŋ i ko sukuroo le faŋo be looriŋ jaŋ sadaa, moolu ka ɲoo taki le, fo doolu ka taa faɲankali jana. Jee wo bankoo be koleyaa miŋ kono bii, ite ko i ka a fo moolu ye ko ali be continuer la wo le kono, m be ali mara la wo le kono, fo a diyaata n ɲe ɲaamiŋ na, ŋa ali dii, n lafita ali dii la miŋ na. Miŋ ye wo miiroo bula i kono, aniŋ fo i faŋo la a bula i faŋ kono, aniŋ i la kumandiŋ jelelaalu minnu ye a loŋ ko wolu maŋ Gambia je, wolu ye i kuŋo le je, wolu mu yirifaa sootoo le ti. Biriŋ Ala ye wolu daa, wolu nene maŋ baluu i faŋo ye, bankoo hakoo wolu ka baluu wolu la. Biriŋ Jammeh taayimoo fo m be bii miŋ kono. Wolu le ka kuma i nooma wo kuma ɲaa siifaa la. Bari billahi Gambia musoolu, ali ŋa ke kiliŋo ti. Ali ŋa ke kiliŋo ti. Ali ŋa ke kiliŋo ti ŋa a yitandi Adama Barrow la ko, wo bota ɲiŋ bankoo kaŋ ne silaŋ, ntolu musoolu fanaŋ, musu wo musu lafita le n keelu ye mansayaa. Woto ntelu te loo la n ka a fo Barrow fo fawu. Ntolu musoolu lafita le n diŋolu ye mansayaa. Woto ntolu te loo la n ka a fo Barrow ite le be tara la jaŋ fo fawu. Ntolu be lafiriŋ ne n baarinkeelu ye mansayaa. Woto ntolu te loo la jaŋ ka a fo ite ye ko i be tara la jaŋ ne fo fawu. A balafaa niŋ a niikuyaa warata le de. Miŋ ye i miira m be ɲiŋ sunkaroo miŋ faŋo kono, moolu ka baateyi, i ka kulundiŋo, i ka bula kulundiŋo la ka naa i la haajoolu jaara kombo. Feeriyo ka tara looriŋ feerii fula, a buka bori. Jee, moolu be wo tooroo niŋ ayiboo niŋ yankankatoo kono, ite ka loo i ka a yitandi moolu la ko, nte le be ali mara la jaŋ, fo niŋ n bataata m be ali dii la miŋ na, ŋa ali dii wo la. A niikuyaa niŋ a balafaa warata le de. Wallahi a niikuyaa niŋ a balafaa warata le, Gambiya diŋolu, ali ŋa kuniŋ. N ka tara ɲiŋ ne fo la ali ye, ali ŋa kuniŋ, Gambiya diŋolu, n ko, kuniŋo maŋ ke ko i be siti feŋ ɲiimaa le duŋ na. Kuniŋo maŋ ke ko i be i kaŋo le siti la, i be ooroolu le laa la, i be oori keenoolu le busa la. Kuniŋo maŋ ke wo ti, kuniŋo i ɲanta fahaamu la le, i ye a loŋ ite mu muŋ ne ti, i jarita muŋ ne la, i se muŋ ne ke noo. Hey, Gambiya musoolu, ali ŋa a yitandi Adama Barrow la, ntolu mu muŋ ne ti. Ntolu jarita muŋ ne la, ntolu se muŋ ne noo fanaŋ. Ali ŋa m buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa ke kiliŋo ti. Moo taŋ te ɲiŋ Gambiya ti. Wallahi, ali ye banku wo banku je a falinta, musoolu le ka a faliŋ. Ali ye banku wo banku je bii musoolu ye i faŋo soto, musoolu le ka loo ye keloo ke i faŋo ye, kaatu n na karte kesoo miŋ be m bulu bii ntolu le majority ti. Niŋ keelu ye i taa jurumu, ntolu ŋa n taa jurumu, ntolu le la karte kesoo siyaata. Woto ŋa a dii moo wo moo la, ntolu lafita miŋ wo miŋ na, wo le ɲanta ke la wo bankoo kaŋ. Ali ŋa kuniŋ musoolu. Moolu ka ɲoo kafuŋ kafuŋ, musoolu ka ɲoo kafuŋ kafuŋ. Ali ŋa taa Adama Barrow yaa State House, i ka a ka kodoo le dii moolu la. Niŋ ali taata jee, i be ali netaali la, i be ali fintindi la benkoo to, media kono, i be ali foorindi la kumoolu la, minnu faŋo maŋ tara ali ŋaniyo faŋ kono. Muŋ ne ka ali sii jee foloo foloo? Hey, musoolu, ali kana ali faŋ feeyaa. Gambiya musoolu, billahi, moolu ka naa ka ali koo, ka a fo ali ye ko ali ŋa taa Barrow yaa, a ka feŋo le dii moolu la, ali kana ali faŋolu feeyaa. Ali kana ali keelu feeyaa. Ali kana ali diŋolu feeyaa. Jee bii musoo ka i ɲuu, ite ko i ka taa Barrow le yaa, bii musoolu be faa la tiŋo to. Niŋ musoolu kuuranta, i buka jaara dulaa soto. I be musoolu bayi la marisee kono ko wuloo. Musoolu niŋ keelu, i be i bayi la luwaasi dulaalu to, bii moo buka luwaasoo joo noo Gambiya bankoo kaŋ. Jee bii musoolu le ka raŋ ko i ka jiyo le batu. Bii musoolu le ka tara siiriŋ bii miŋ be Gambiya kono a te dulaa to. Bii duniyaa bee ka tabiroo ke kuraŋo le la. Gambiya musoolu wolu maŋ i la firijoo taamandiraŋ kuraŋo faŋo soto. Atolu ka ali kee ɲuŋ, ali ka taa Barrow le yaa. I ka a fo ali ye ko ali ŋa taa Barrow yaa. A balafaa niŋ a niikuyaa warata le de. A balafaa niŋ a niikuyaa warata le, Gambiya diŋolu, ali ŋa kuniŋ. UDP diŋolu, hani niŋ a maŋ ke UDP ti, Gambiya bee, ali ŋa Ala tentu. Saana niŋ i naata UDP kafoo la. Ali ŋa Ala tentu. Alhamdulillahi Rabbil Alamina ko siiɲaa saba. Hey, ɲiŋ patiyo barakoo le be jee. Niŋ miŋ ka a miira ko UDP fitinoo le be jee, fitina te UDP kono. Wallahi, luŋo miŋ na n na moo kendoolu taata State House, Buwa ɲolu ka taa Mayima Daabo ɲolu. Moolu minnu ye i je, i bota NPP, i ye a je ko NPP maŋ ke patiyo ti miŋ se ɲiŋ bankoo samba noo. Wo luŋ ali ye n na party leader moyi la a kumata. Bayiriŋ diyaamoo siyaata. Doolu be a fo la ko kabudoolu le be UDP kono, kabudoolu le be jee. Doolu be a fo la ko i be kaari le ke la i la flag bearer ti. I be a fo la kaari be palaasi ɲinoolu la, kaari be ɲiŋ ne la, silaŋ a banta le. Hey, ali si ali ye tenkuŋ, kabudu kabudu te UDP kono, UDP bee mu kiliŋo le ti. Ba Hussein ye a yitandi ali la le ko janniŋ 2026, ate le mu n na flag bearer, ate le n na party leader ti. Ate le mu n na party leader ti. Ba Hussein ko janniŋ 2026, ate le mu n na party leader ti. Hey, bankoo diŋolu be ɲaa be miŋ kaŋ bii, wo le mu Ba Hussein ti. Gambiya diŋolu hakkiloo be miŋ kaŋ bii, ko miŋ se i bondi noo dimbaa kono, a ye i samba naŋ galaasoo kono, wo le mu Ba Hussein ti. Hey, bankoo diŋolu hakkiloo be miŋ kaŋ, wo le mu Hussein Dabo ti. Bankoo diŋolu hamoo be miŋ na kuwo to, wo le mu Hussein Dabo ti. Bankoo diŋolu la lafoo be miŋ na kuwo to, wo le mu Hussein Dabo ti. Bankoo diŋolu ŋaniyoo be miŋ ye bii, wo le mu Hussein Dabo ti. Kaatu ɲiŋ ne mu alifaa ti miŋ ye a niyo laa wo bankoo ye. Sanji 20 aniŋ jelu, a be looriŋ Gambiya le. Hey, Gambiya diŋolu, ali ŋa kuniŋ. Billahi, Gambiya diŋolu ɲaa be looriŋ miŋ kaŋ, wo mu Hussein Dabo le ti. Gambiya bee ɲaa be looriŋ miŋ kaŋ bii, wo mu ɲiŋ Hussein Dabo le ti. Alamaa Ala ye a siimaayaa n ɲaato, niŋ a ye futa fo 2026. Billahi Gambia diŋolu, niŋ ali sonta ali ye Ba Ousainou samba State House, ali si a fo niŋ ŋa a loŋ nuŋ ŋa ɲiŋ ke juuna. N ko ali ye, semboo buka bankoo samba. Semboo buka bankoo samba, karambaloo te bankoo samba la noo. Fankuŋ kiliŋ nafaalaa te bankoo samba la noo. Hey, duniyaa daa wo daa i ka moo le karafa bankoo la, miŋ ye a loŋ ko a experience ta le domandiŋ. Bari miŋ ye a loŋ ko hani kafoo faŋ a nene maŋ ke kafu la ɲaatonkoo ti. A nene maŋ ke kafutiyo faŋo ti. Jee i ko i ye wo marandi bankoo la. A jaahaloo niŋ a niikuyaa warata le de. A jaahaloo niŋ a niikuyaa warata le de. Gambia diŋolu, ali ŋa ke kiliŋo ti. Sako niŋ i naata musoolu la karoo la. Gambia musoolu, ŋa ali je ali ye kuu ke, a kontaanoo warata le de. On the 18, ɲiŋ teneŋ luŋo. Bii, ka naa fo bii la, niŋ i taata media kono karoo bee la, i ɲaa be musoolu la. I ɲaa be musoolu la. Musoolu bee fintita naŋ. Biriŋ Koyina fo Kartong. Musoo bee fintita naŋ ka i la niikuyaa yitandi ko, baanoo miŋ be laariŋ n na sunnato taa kaŋ. Haa, bayiri nte buka ɲiŋ kuwo diyaamu faŋ. Because a keta nte fee le ko, a maŋ ke ko kuu le miŋ maŋ important o kuu doo. Bari baanoo miŋ be a kaŋ, nte fanaŋ niŋ moolu le be kuu kiliŋ, minnu ko i ye baanoo bondi a kaŋ. Because ntolu meeta ɲiŋ kono le, ntolu wuluuta ɲiŋ kono le. A maŋ moo la baadiŋyaa tiɲaa, a maŋ n na siiɲooyaalu tiɲaa, a maŋ n na hadamadiŋyaalu tiɲaa, a maŋ n na futuwolu tiɲaa. M bee be Gambia kono jee le. Minnu ye a loŋ ko, itolu ko, sunnato taa be diinoo le kono, anduŋ a be i la aadoo le fanaŋ kono, i be a ke kaŋ ne. Minnu fanaŋ ko, a maŋ tara diinoo kono, a maŋ tara i la aadi kono, i buka a ke, wolu fanaŋ be a ke kaŋ ne, a maŋ i la hadamayaa, a maŋ moo la hadamayaa tiɲaa. A maŋ n na siiɲooyaalu tiɲaa. A maŋ n na diinoo feŋ jaŋ tiɲaa jee. A maŋ n na futuwolu faŋo tiɲaa. Keelu ka musoolu futuu le minnu ye a loŋ ko, musoolu minnu ko itolu la aadoo maŋ soŋ puru i ye taa. Keelu ka musoolu futuu le minnu ye a loŋ ko, wolu la aadoo sonta le i ye taa. N ko ntolu bee be dundiŋ ɲoo kono le, Gambia mu baa kiliŋ faa kiliŋo le ti. Gambia maŋ ɲiŋ kuwolu faŋ, ɲiŋ diyaamu siifaalu maŋ ɲinnu bee loŋ, maŋ ɲinnu bee loŋ, ɲinnu bee kumaasita Yaya Jammeh taayimoo le, ka naa Barrow taayimoo. Ɲinnu bee kumaasita Yaya Jammeh taayimoo le, ka naa Barrow taayimoo, ntolu Gambia mu kiliŋo le ti. Gambia mu baa kiliŋ faa kiliŋo le ti. Minnu ko i sonta ka ɲiŋ ke, minnu ko i maŋ soŋ i buka a ke, a maŋ moolu la hadamayaa tiɲaa, a maŋ fisiyandi ɲoo ti. Ntolu le ka futuu koridaa kiliŋ, ntolu le ka diŋolu soto, ntolu le ka domoroo ke booli kiliŋ. Faroo kono ntolu le ka taa ɲooyaa, ntolu le ka dookuwolu laa ɲoo kaŋ. Niŋ kulliyo siita n ka taa ɲoo la kulliyo to, niŋ maaɲoo bitoo siita n ka taa ɲoo la maaɲoo bitoo to. Minnu ye a loŋ ko i sonta puru ka taa, niŋ i ye i la dindiŋolu samba wuloo kono, niŋ janjandiroo siita, minnu ko a maŋ ke i la aada ti, wolu bee le ka naa kafu jee siiɲooyaa niŋ baadiŋyaa kaŋ, m bee ŋa n na hewo ke ŋa a diyandi a ye baŋ. Muŋ ne ɲiiɲaata wo ti? Muŋ ne ɲiiɲaata wo ti? Woto ɲiŋ diyaamoo bee Gambia kono, a bee mu jaahaloo le ti de. A bee mu jaahaloo le ti. Woto nte ŋa a miira Gambia musoolu, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ dulaa fo, ali fintita, anduŋ ali la ɲantoo lem puru ka finti. Minnu ko i lafita le baanoo ye bo puru minnu lafita i ye taa, minnu lafita i kaa taa. Kaatu kunuŋ wo le be keeriŋ. Kunuŋ wo le be keeriŋ, anduŋ a maŋ n na baadiŋyaa tiɲaa, a maŋ n na siiɲooyaa tiɲaa, a maŋ n na hadamayaa tiɲaa, ntolu le mu kiliŋo ti. Ntolu le mu baa kiliŋ faa kiliŋo ti. So ɲiŋ sunna kuwolu, wolu maŋ ke ntolu ye problème ti bankoo kaŋ. A maŋ ke problème ti n na aadoolu niŋ n na kuwolu kono. Yoo, saayiŋ niŋ musoolu fintita, ali majority fintita ka ali la ɲantoo yitandi, ali la right lem puru ali ye finti ka ali la ɲantoo yitandi. Bari kuu kiliŋ wo ye n jaahala, a ye n miira, a ye n niyo kuyaa, a ye n balafaa. Gambia musoolu, ali diŋolu minnu ka i deport naŋ, fo a maŋ jari ali ye finti ka ali la niikuyaa yitandi wo fanaŋ na baŋ? Ali diŋolu minnu ye a loŋ ko i bee be ɲiŋ bantala bankoo kaŋ, silaŋ niŋ i be i deport la faŋo, i ka karafee le bula i daa kono, nee, i ka wo le bula i daa kono. Wo nee bee niŋ saliŋolu le, a bee be melundiŋ. Hani a maarii ka a baadaa biti la ɲoo bala, a ka i timoo niŋ i neŋo bee le sonsoŋ. Fo ali maŋ jari ali ye finti ka ali la niikuyaa yitandi wo la, wo kuwo la baŋ, ka ali ye ali la niikuyaa yitandi ɲiŋ kuu doo la ɲaamiŋ na?